sharabalabala. Ora kasharabala. Tua a nungta Pa Pasian, nang le kei hong itna kei a thakin hong telsak hi. Nu ahi zaten thei ding hi hang. I tate miten a mit hep, a mit tawh hong etsak lo a zong kikhasia ahi hang i Pa in ah tuni-in ah mite hong etkhial ding deih lo a, mite hong simmawh ding deih lo ahi hi. I Pa in i citak a hong it hi. A mit nauta bangin hong kep lam a thakin hong phawksak ngiat hi. Oh, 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 nong itna hangin lungdam. Hong hupa Kha Siangtho a tawntung hong kisam hi. Ka thanemna khempeuh nang nong tel pen hi. Ka hoih lohna khempeuh nisimin hong puapha in, hong kilamdangsak in na minthanna dingin. Kha Siangtho aw. Tuni-in ah tua Kha Siangtho pen i Pa Pasian tawh i kinai theih nadingin ah lam hong sialsak pa ahi hi. Tuni-in i lunggulhna takpi tawh Kha Siangtho aw, ka Pa Pasian lungtang ka tuak theih nadingin hong huh in ci ding hi hang. Nang kong deih hi, nong ompihna a tawntung lunggulh ing, Kha Siangtho aw. Hong kisam lua ung ei, Pa Kha Siangtho. Ka nat ciang nong damsak hi. Ka nat ciang nong damsak, ka dah ciang nong hehnem hi. Ka thanem hun ciang zong nong hatsak kik hi. Ka lungsim ka pumpi nisimin hong siangsak hi. Hong kibang ngamtatna kei hong neisak hi. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Na awkhumte za loin om thei kei, hong kisam ing, nang kong deih hi. Nong ompihna a tawntung lunggulh ing, Kha Siangtho aw. Upa Kha Siangtho aw. Upa Kha Siang, ka nat ciang nong damsak. Ka nat ciang nong damsak. Ka dah ciang nong hehnem hi. Ka dah ciang nong hehnem hi. Ka thanem hun ciang zong nong hatsak kik hi. Ka thanem hun ciang zong nong hatsak kik hi. Oh, ka lungsim ka pumpi, ka lungsim ka hong sit in hong siangsak in aw. Hong sit in hong siangsak in. Na deih bang nuntakna. Halleluiah. Hong neisak in. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ing. Na awkhumte Siangtho. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong ompih den in. Kha Siangtho, hong makaih den in. Kha Siangtho, a tawntung nong huhna kisam in. Kha Siangtho, hong ompih den in. Kha Siangtho, hong makaih den in. Kha Siangtho, a tawntung nong huhna kisam in. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong ompih den in. Kha Siangtho, hong makaih den in. Kha Siangtho, a tawntung nong huhna kisam. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong ompih den in. Kha Siangtho, hong makaih den in. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong ompih den in. Kha Siangtho, hong makaih den in. Kha Siangtho, a tawntung nong huhna kisam in. Na sia na tong, na sia na tong na ngeinate, kei hong hilh in. Ken nuamsa ka pai nang lampi, ka pai nang lampi hong lak in. Ka suan simin kong deih hi Topa. Na sia na tong, na sia na tong na ngeinate, kei hong hilh in. Ken nuamsa in. Ka pai nang lampi hong lak in. Hong lak in, hong lak in. Ka suan simin, ka suan simin kong deih hi Topa. Na sia na tong, na sia na tong na ngeinate, kei hong hilh o, kei hong hilh in. Kisam lua ing e. Ken nuamsa in. Ka pai nang lampi, ka pai nang lampi hong lak in. Ka suan simin kong deih hi Topa. Oh, Kha Siangtho. Halleluiah. Topa, nangmah kong deih uh hi Topa. Oh, tua Topa, tua khatvei a thakin a ki-ap kik dih hi hang. Oh, tua i nuntaknate khatvei a thakin a ap dih hi hang. Oh, Topa, nangmah kong deih uh hi ci-in a thakin a ama mai-ah khatvei ki-ap dih hi hang. Oh, ala la gara saga ba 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 gara la gara saga ba. Oh, Topa, nangmah muak ung ei Topa. Oh, nangmah Kha Siangtho kong kitangsam pha uh hi Topa. Oh, ala la gara saga ba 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 gara la gara saga ba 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 ba. Oh, nangmah Kha Siangtho kong ngak uh hi Topa. Oh, nangmah kong muak uh hi Topa. Hih munah nangmah kong kitangsam uh hi Topa. Oh, ala la gara saga ba ba gara la gara saga ba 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 ba. Oh, nangmah lo-in ah kote bangmah sem thei kei ung ei Topa. Halleluiah. La gara saga ba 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 ba. Kha Siangtho nong nungsak in. Kha Siangtho kong muak uh hi. Kha Siangtho hong makaih den in. Kha Siangtho hong ompih den in. Kha Siangtho a tawntung nong huhna kisam in. Kha Siangtho hong ompih den in. Kha Siangtho hong makaih den in. Kha Siangtho a tawntung nong huhna kisam in. Kha Siangtho hong ompih den in. Topa lungdam ung ei. Ka kalsuan simin ah Topa nangmah kong kitangsam uh hi. Aw, nisim naisim in ah, minit sim second sim nangmah kong kitangsam uh hi. Nangmah lamlahna ka kitangsam uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho na lamen a thakin ah nang sem ta in. Topa nangmah hopihna a thak hong ngahsak ta in. Nangmah makaihna a thak ka kitangsam uh hi Topa. Aw, nangmah nong hopihnate in ka lung uh dam hi. Tuni nangmah nasepna lianpi mu lai ding ka hih man ka lung uh dam hi. Tuni Topa nangmah na biakpiakna sung nong ompih man ka lung uh dam a, ka hun ka vai om lai khempeuh nangmah Kha Siangtho in makaih lai ta in ci-in nangmah tawh lungdam thu kong Jesu min suang ka, ka maban khempeuh a thakin nangmah kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Lagara sagara, lagara sagara. Halleluiah. Halleluiah. Worship te lungdam ei maw taw. Worship team, music team, Africa kia le media i zong maw taw lungdam ei kote amau, a mai-a teng bek hi tuan lo, a nunga a min zong i lawhkhak lohte zong Africa kia maw taw, media room sunga om teng zong ci mai ni, a lian pen pan neu pen nunga kipan in ah, hih dan ah i pian theih ding in ah, i nop theih ding maw taw. Tua dan in ah, Topa in ah hong makaih ahih manin ah tuni nuamsang maw taw biakpiaknate. Sunday school, a masa in ah Sunday school te om hia leh, Lai Siangtho khawng om hia? Sunday school. Om hia? Sunday school om maw? Ok, tua leh Sunday school te khutbet ma tawh muak phot ni leh Sunday school. Halleluiah, a kiging teng khutbetna tawh muak ni, Sunday school team, come on. Halleluiah, halleluiah. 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 Mu nop i sa ia guai. Zak nop ei mawte ziahziah. Tha ngah ngei, tha ngah ngei. Naupangte i muh ciang hong diang seuhseuh uhte pen nopci maw taw. I lungsim hong thaksuahsak hi. No na tuan na ci uh hia leh. Halleluiah. Ka lungsim ah bang om mahmah hiam cih leh hih i naupangte i muh ciang pen Tulaitakin ah Europe gam khawng bang ahih leh generation gap ci-in ah Mikangte in ah amau khang khat le khang khat tapidaw pen a khangno ding uh pawlkhat om nawn lo, biakinn kitung nawn lo ahih cianga a papi a pitek a putek teng maw taw i zakzak sa i theihtheih sa hi. US khawng zong tampi om ta. Hi in ah a pitek a putek a khangam teng bek om ta. A khangnote pen khuapi sungah na sem ahih kei leh biakinn tung nawn lo, tua tampi om ahih manin ah generation gap ci-in ah tua gap om ahih manin ah biakinn pen a kah ding om nawn lo, a pai ding om nawn lo maw taw. Tua hi ciah amau a tawpna ciah mi tawmtawm ta, a khangamte zong sisi, a khang, bang ciah, a beibei ci ni maw? A hun cing, a kum cinga si ci mai ni, mi khempeuh a kisi ding ahih teh. In tua beibei ta ahih cianga a take care ding om nawn lo, a run ding om nawn lo ahih ciah a biakinn uh pen amah ministry ahih ciah non profit ahih cianga zuak theih lah, pawlkhat bang zuak theih om lo lai maw? In amah constitution tawh kisai in ciah na. Tua ahih ciah amau ei mite bangin pawlkhat a ngah, a free a biakinn a ngah cih khawng om e maw? Na za ngei uh hia leh. State pawlkhat bang om e maw? I gen nopna pen generation gap om hi. A hianga pen kei pen ka lungdamna pen bang hiam cih leh mi a tawm tawh i kibat hang pen tawm hiau lo hi hang. Halleluiah. Ena ei ulian zah dektak phial mah naupangte pha hi hang. A sawt lo in a hun paipai le pen naupang tamzaw lai ding hi. Halleluiah. Ina tua average tawh i tuat ciangin ah, dena naupangte pen generation gap om lo ding hi. Tua pen kei bangin ah lungkimhuai sa ing. Amen. Ina en ve vua, i mai-ah drum bang a mai-ah ang tum hi lai ve, na mu diam? Kei ang sa kei a dena worship laitaka tha ngah lo kei. A drum tum ziahziah a nunga sang hi bang ngaih zaw lai e maw? Bangzah taka i backup ding om khawl hiam mate? A generation ding pen om ta, a khangthak ding om khin tai maw kai ve. I kum 4 kum 5 khawng hi pan ding ve. Maw, kum 3 kum 4 khawng hi pan. Ina hua drum tumte, ina music tum a tuamtuamte zong khangthak, worship makaite zong tua, hiah lam seuhseuh tua teng zong pen. Ina ka lungsim hong sukha mahmah hi. No na ngaihsun khau diam thei kang. Tunin a thak a maw taw, lawngna nam nih om ina tua khat hong om, tua pen hong om masa hi. Na cia khat om lai maw? Bang hiam cih leh, hih mission nasep i cih pen khat veivei ciang maw? Pawlkhatte ne, ei lakah bel kei khang ne, pawlkhatte pen ka tanu ka tapa Pasian nasem ding hong ngapsak o, mate, hih pen pastor ding ngapsak o, evangelist ding, a kilai music tum ding cia thunget mipin kiten pia hi ve. Ai a leh, na tua cia ve no, i lunggulhte kingen hi ve. Tua ciang pen pawlkhatte na, pawlpi upa zong hi thei, ai kilai siate zong hi thei, ai kilai midang khat zong hi thei. Ei pawlpi ah sia tua zah om khin a, amau a sia dingin ah nget behbeh lai leng bang cih mawk ding hiam cia. A lunghimawh khawl bang om e, a khasum ding bang cih ding cih khawng maw taw. Dihdih lai zang. In tua khawng ana ngaihsun khawl om thei e. In ei anga pen, ei a pen, ei lakah tua pen om lo hi. Tua tua lung patau lo hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih ei a pen Mate sungah, 28 sungah maw taw, 19, a vekin a sim leng, leitung bup a ding mission a sem hi hang. Halleluiah. Tua hi ciah hih takah, i vekah, hih takah om ding cih lo. Tua hi ciangah, hih takah om suak ding, i om suak leh, pen a mission a sem lo hi zaw hi ve. Tua hi ciah hih takah, tua hong pai naupang khangthakte khawng, music tama ding cih khawng maw taw, a tum ding cihte khawng, kei mun hong tu in teh cihte khawng maw taw, hih kei ka bass tum, ai kei, kei ka keyboard tum, ai kei le kei ka worship tum, ai kei le kei ka pastor mun ka youth kei mun hong tu in teh cih khawng lunghimawh huai lo. A vekin ah i lunggulh teng gen lel ding mipi in ah lung patau kei un. Ei a pen leitung bup mission nasem hi hang. Halleluiah. Tulaitak in ah mun nga, mun guk, mun sagih hangin ah tua tute zong kikuan kik thei khat. Tua ciah a dang pen tampi behlap lai ding. Pasian hong gen toto ding mawk a, i sep dungzui a maw taw. In ah Jordan gun, bang ciah a paina dungzui a, a kitangsapna dungzui a maw taw. In upna tawh a kalsuanna dungzui a Pasian honsak toto ven maw. In ah a tuipi pen San Tuipi dan ahi lo. In tua ahih manin ah Pasian i kalsuanna tawh, upna tawh i kalsuanna tawh i mission pen hong keksak tektek ding, hong tangzaisak tektek ding, mate hong cheh tektek ding. Tua ahih manin ah Pasian nasem ding cih khawng, in ah, ko sia tam lo khin hang cihte pawl khawng ngaihsun kha lo ding hang. Halleluiah. I lungsim hoihsak mahmah lel ding hang. Amen. Mansak mahmah lel ding hang. Bang hiam cih leh, en tua ci hiang cihna hi lo, a hiangin ah ei mi sung om thei zanzan e maw. In tua ciangin ah khat kong gen nop lai ah, nidang zong khat vei gen ngei in ah. Ha, pawlpi khawng kikhenken ci pawlkhat ten ngaihsun ahi ve. Kei bangin ah tua pen, a sia zong, a hoih zong hoih, a hoih zong om cia hoih lo om, tua bel en, taya tu ci sem khang maw. In ahi zong pen, pawlpi khawng a makai sem nuam kituh ci khawng, upa kituh, khangno makai kituh, sia kituh ci khawng, kiza hi ven maw. A kua lian cih bel thei tuan kei, kiza ngei e. No na za uh hiam, na za ngei uh hiam thei lo. Kei bangin tua pen hoihsa kai ve. Hoihsa. Ken sian mu het lo, bang hiam cih leh, sia khawng i ut laiteng pen a lungdam huai hi. Upa makai khawng i ut laiteng a lungdam huai. Khangno makai khawng maw taw, Sunday school sia khawng i ut laiteng, i kituh laiteng pen a hoih hi. Tu zawh hun hong pai toto le leitung hong sia tektek le pen biakinn na tuam i ut nawn loh hun maw taw, ei volunteer na tuam i ut loh hun om thei kha lai ding hi. Ina Lai Siangtho sim le a veka om khin hi. Tampi tak na a upna na tuam nusia ding ci hi. Halleluiah. Tua lakah ei kihel lo dih hi hang. Amen. Kihel lo dih manin a kituhtuh a, a makai nuam ci mah om. Tua pen good signs maw. Ina khang kizom lai ding cihna hi mawk hi. Pasian nasepnate, mission nasepnate pen in i ut nawn loh pen a piatana hi. Ina ut lai i hih manin ah, mun khawng kituh thei lai cih pen ei mite pen lungkim huai hi zaw. Pasian tawh lungdam thu koh ding hi zaw. Bang hiam cih leh Pasian a dia kihel nuam hi mawk ahi ve. Mun ngah lo i ciangah a mun ngah theihna dia inn thak lam. Okay, good. Mission thak phuan hi lele maw. Ina a mi khempeuh tua dan e. In tua ahih manin ah Pasian in ah, bangci dia a piakna khempeuh tungah maw taw a hoih lam in ah mu thei ding in ah tua ding in ah Pasian kiang ap leng Pasian hong zang ding hi. Nang le kei zong zang ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ina den ciang a nihna hong zom lai ning ei. Hong zom suak leng sawt deite maw. Ina tua pen no sawm uh ci nei, tu zinga hopihna a thak setset nih om in tua kong gen loh phamawh maw. In tu ina, tuni a thak ei kiangah maw taw Hosanna kong kikhop tung hi, ahi zong hih biakinn hih building ah kong paicilna ahi ci i om khak leh nong epina taktak nong dinga nong kimeiset thei uh dia i om hia? Khutbetna tawh muang nei. Halleluiah. Sanggampa a min koi pan? Ai aw pan sawn hong om dia. Eu, seisai lungdam ei. Pa Lian, Sia Lian, Topa'n thupha hong piaksak hen uh. Ina. Ei, tua, ka laisai Pasian hong hopih tawh kituak lian ei. Teci pang pen khat sam ding cih ka ngel ngiat ei ve. Den sungah tia, sia ten hong gen ciangin ah kituak lian Pasian hopihna cih tua dan kituak lian lian, kituak lo e. Ina Kha Siangtho nasepna pen kituak lo. In tua hi ciangah, tua pana lesson ka ngah khat pen, tua liana lesson ka ngah pen bang hiam cih leh Pasian hopihna pen kituak lo hi ci khat maw. Tua pen lesson khat hi. Amen. In i sepzia i bawlzia a kikal, a kituak leh Pasian, kei Pasian gen hi ken ci ding. Aman zong Pasian gen ci ding, a nih a kituak leh bel a koi zaw hiam khat a kisam hi dei ci khat maw. Tua hong phawksak ei. In tua hi ina a dang tampi i pai mana maw taw. Ina teci panna ahi zong, hopsawnna ahi zong ina, a Sia Lian ahi zong, Pa Lian i ci zong maw taw. Ina ken zong telkheng ahi zong ina Kha Siangtho nang tel zawn teh. Halleluiah. Khutbetna tawh muang nei ai aw pan. Topa'n ah thupha hong pia dong pai dih uh. Halleluiah. Suak taktak in ah ang gen zia zo. Lungdam ei le, hi na hun ei hun pha hong pia mate. Biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua ciang hi na hun ei hun pha pawlpi pan ahi zong, siate ahi zong, mipi pan ahi zong mate. Itna hehpihna tawh nong ngahsak uh zong lungdam mate. Tuni na a dang ka ngen mai na, hih lai si sung ka lut lian ciangah maw, hih pen na uan ngan neu ta hi ci. Amen. Pasian in a thak hong pia hi. Amen. Hih sangah a lian zaw, a tang zaw Pasian in pia hi. Amen. Tua ciang mailam ah zong Pasian deihna a om leh mate, kimu kik ni na, tuni a dingin ah Pasian kammal Johan a lian 8 a neu 32 mate, thuman thutak na thei uh a leh tua thuman thutak in hong suaktasak ding hi a cihna. Aw, tua khit ciang First Timothy a lian 2 neu 4 sungah ngen bangah mi khempeuh hotkhiatna ngah in thuman a thei dingin Topa deih hi cihna. Mate, tua Pasian kammal nih tawh hong koisan ding hi, a bek bia lungdam. Halleluiah. Amen. Hong pai pahpah uh, hun pia pahpah nung ei. Amen. Telsiam pawlkhat in. Halleluiah. Ina, nidang ina, thunget lai ina, kei dong a thusuak khat ci diam aw, ka lungsim hong suak kei, i thunget laitaka biakinn ni khoi ngenget, hi ngah khet zaw hong suak kei, sawt nai kei nungkum lam hi, kha ve zong gen ing ina. Ka vision, i cia ka mang dan khat hi ina, tua pen bang mu hiam cih leh, i biakinn pen i sa lian zon mun dang khat na hi e, a hi ngah khet e aw, hi ngah khet. Ina mun dang khat e. Ina, tua khat zong gen ngei maw thungetna. In, en bel hite hi, mi 500 kheta, parking 150 cin. Tua zong pen tawm lai di dan ei ve. Ina ei teng ina mawtaw khat ta hawh le ina pang teng nungang tangval leu. ei tum tekin pai le hang ci mai ni maw. I parking pen kita nawn lo dih a tun pen. Kigak ta hi ve tun zong maw. Kitak a ka parking mahmah. A mi zong gen nai kei ni, parking kigak ta. Huai naupangte tun, dena a ci tan teng bang pen a sawt lo a mi 10 val hi na. Tun kum 12, 13 ai ci hang pai phei long kita nawn lo dih ta hi ve ziau a maw. In man hi, halleluiah. Topa nang hopih toto lai ding, a bek tham lo na lam hong lak toto lai ding. In a pa piang thei lua, biakinn khat bek nei ding cih bang om lai zang hiam maw taw. In a campus a tuam zaw mah nei ve leh. Again, the Life Church te khawng bang in a, Victory te khawng bang a, campus, Owasso campus cih mah maw taw, Broken Arrow campus cih mah. A tuamtuam tampi nei e. In a, hih Pasian in a, ang sem le pen, en, i ngaihsut ban loh na tawm zong pen sem thei lua hi, halleluiah. Jesu min tawh la hang e, kipsak hang e, Topa na, a tapa thupha hong piaksak ta hen. Amen. In a, ken hong zom leuleu dih kai tawm ai ciam maw. Ken ngai. Ciamen te hun hi li maw kai ciang a tawm khan nga be in a. Pasian thu pen tua dan mah kigen nuam hi. Amen. No zong tua ding nang lamen ing. In a kigen nuam tangtang e. Friday pai leu cian Friday pen mipite kiusa pe cia ciamen te lo buang in a. A siate bang in a hong tuh tantan khol lo e maw. Mipi hun a kici ngiat e. Tua ciang Sani ni thungetna hong nuam lua. Mate, in a zani zong nuam lua. Tua ciang a tukal suak ve maw tu tung. In a ni thum antan thunget zong mi tampi tak kial thei maw taw. In a mi tampi tak kial thei in a angtan huai mahmah hang dim kei maw taw. Kei bang sawt kial zo lo in a, zum vai pawlkhat ka pai lo phamawh cia. A tua ka lut phei a leh na dim kei, na sa henan kei e. Dim kei e, ka mun ding om lo ci. A ua sua kei mun dan a ka ngaihsut e hi pen. In a kei room dan a, thunget mun room dan a ka ngaihsut e. In tua ciang a ka lut a leh, ya, a bu na kitom khin. Ua lam a pai leuleu, a bu na kitom khin. A mun om nawn lo, hi maw kai ve. A yang ma kei ve he het lo lungkim lua. Bang hiam cih leh mi tampi kipai thei hi maw kai ve. Halleluiah. In a tua Topa tua lungdam kohna khutbetna tawh nei ziahziah ni. Amen. Khangnote tampi zong pai hi, angtang hang, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuzing, ai kei leh dena ci ni, worship suak ka lungsim hong suak la khat hong sakpih un la. Ai a vek a hi lo maw. Tua pen bang hiam cih, a zi khi ci mawk in a ken a zi le a di bel thei keng in a hong panpong ni maw. In a tua pen bang hiam cih leh, i ngah ngah sa la tom noi. Tunin Topa sapna a aw nem na zak le, na lungsim khauhsak ken Jesu zuan vaw. I vekin a sakhawm ni. A lian mahmah gupna don loin om lecin, mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding na hi hiam? Aw tua lai mun nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zen si. Tua mun a ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpawnte ka len ding hi. Tunin Topa sapna aw, tunin Topa sapna a aw nem na zak le, na lungsim khauhsak ken Jesu zuan vaw. A lian mahmah gupna don loin om lecin, mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding na hi hiam? Kikhenna om nawn lo, a vekin sa vet ni. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Om nawn, vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Inn ah kikhenna om, sihna natnate lungzuanna om nawn lo. Sihna natnate le lungzuanna om. Tuuno inn ni bang tang Jerusalem khuathak ah. Jerusalem khuathak ah, aw tua lai mun nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang, tua mun ah ka pai ciang, ten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpawnte ka lawm aw. Nang tua, nang na ut hiam? Lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut. Tatkhiatsate lenna van khuapi ah, lenna van khuapi. Tua mun tun nading Jesu sisan bek hi. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek. Lawm aw nang na ut hiam, nang Jerusalem khuathak ah, lem khuathak ah, aw tua lai mun nuam, aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang a nop cih dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmte nong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpawnte ka len ding hi. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen, khutbetna tawh Topa min phat dih hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Ina ka lungsim sung kha mahmah pen bang hiam cih leh, nang le kei zong Pasian tu laitak hong hopih kha ding hi. Ina hih video a en khate zong hong hopih kha ding hi. Bang hiam cih leh, a tawpna pen, tunin Topa sapna aw nem na zak leh, ci ei ve maw? Ina aw nem na zak leh, hih thu, hih la i sak pen Pasian hong sapna aw nem hi ta hi. A nem a hong sam hi. Ina bang na ci hiam cih leh, na lungsim khauhsak ken, bang a leh Jesu zuan vaw ci, lungsim khauhsak kei in. Halleluiah. Lungsim khauhsak kei in, Jesu zuan in. Bang hang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah i lungsim i khauhsak ciangin ah Jesu i zuat, i zuat pat, i khauhsakna hangin ah Jesu i zuat patna pen na thei hi. Ina Kawlpau in ah mankan kuai ci, na taka pen a thuman kian a gen zong hi masa kei in ah, van khat peuh sik khawng, man khawng i suih ciangah a man zong kitam mah, i khe khawng zong kitam thei ci dan khat a maw. In i khauh a le pen ei zong kithuak thei hi. Ina hih youth camp, youth camp nitak a nunung ni pen khangnote khat, mundang pan a hong pai khangnote khat in a man ciangah hong pai, hong pai velvel lian, kei hong delh lian. Ina hua a nungah mi kibuai ngeingai hong dong e, Pasian thu hong deih dat question tampi hong dong, hong dong, nang kuppih ina tua leh, nang lunglut tuak ci, koi kum vet ni ci ina parking a pai pheipi ina. Kei kum ina din kawma bang taniam khat kikuppih maw. Ina nailang khawng bek hi sawt kei maw. Kikuppih pak ina. Tua pen amah hong dot khat pen bang hiam cih leh, Sia to, Lai Siangtho sungah Pharaoh ina, Pharaoh mai lo maw tua Egypt gamah Pharaoh kumpipa ina ama lungsim pen amah le amah a khauhsak ahih manin ah Israel mite a pusuaksak lo maw, ahih kei leh Pasian in ah amah a khauhsak ahih manin ah a tua dan a gitlohna lungsim a nei maw ci a hong dong e. Aman zong a na simna tungtawn a, a nih a, a yang a Lai Siangtho pen a nih a mai cia maw. In tua hi na, tua le ken zong bang gen kiam kai ci leh, a Lai Siangtho sungah a om mah zong hi na, mun khat ah pen Pasian in ah ama lungsim khauhsak, aman ama lungsim khauhsak ci ni. In ah Pharaoh in ah amah le amah lungsim khauhsak gilo ahih manin ah a mite pen Mosi kiangah paikhiatpihsak lo maw tua. In ah dal lai. Tua pen Paikhiatna lian 8:15, 32 ahi zong, tua ciang Paikhiatna lian 9:34, tua tak a gelh mah hi. In ah amah le amah a lungsim khauhsak. Ahi hangin ah amah le amah lungsim khauh ahih manin ah Pasian amah dan pia nuam ta. In ah thu hoihtakin ah gen a, aw nem tawh gen, ngah lo ei leh ci-in ah tua pan ah khauhsak ta in ah Pasian ngiat in dan pia nuam ahih ciang amah khauhsak ta. Tua pen Paikhiatna lian 4:21 le 7 thumna te kimu. In a nih a pen a man mai, a piang takpi mai. Ahi zongin ah hih takah pen bang lesson mu i hiam cih leh, i lungsim i khauhsak a leh Pasian hong sap teh na thei hi. Mate, damtakin hong sap laitak zuan leng pen baih lama na lo hi. Halleluiah. In ah Sawltakte kua thumna sungah zong mu hi hang. Damascus ah Saul maw tua, in ah tapidawte bawlsia dingin a pai laitakin ah bang ci a leh, a bawlsia ding, a bawlsia sia khinsa khat, a hun cing ta sa mawk ahih ciang Pasian in bang ci, sam ta, sam ta in ah bang ci a leh, in ah a mit tawsak maw tua, Jesu ngiat in ah a mit tawsak, sakol tung pan kiasuk in ah, a mit bangtan hiam khat a tot khit ciangin ah tampi lawhsam in ah tua ciang ah Pasian kiang zuan thei pan. I gen nopna pen tu laitak nang le kei hih online pan ahi zong, hih ei lakah ahi zongin ah lungsim a khauh kha khawng i om kha hiam? Mate, i lungsim i khauhsak kha ka leh pen Pasian hong sap, dam in ah hong sapna, dena la sungah i gen mah bangin ah, tunin Topa sapna aw na zak leh na lungsim khauhsak kei in, mate, khauhsak lo ama kiang i zot ding pen Pasian deih hi. Halleluiah. I khauhsak a leh pen tua tungtawn ah aman hong khauhsap ding hi. I nemsak a leh aman hong nemsap ding hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh Topa tawh ki-apna nei dih hi hang. Amen. Halleluiah. Lungdam ei. Tua ciangin ah tuni i business te, i millionaire te ci ni ei. Ina nupin nopte tawh halleluiah, Topan thupha hong pia in aw, ama hong ding di, hong ding di aw. Halleluiah. I kimu lo sawt ei, hong phawk ung ei. Amen. Pa Mangte Topan thupha hong pia hen. Ina tua ciangin Pa Kim, Pa Kim hong ding aw. Halleluiah. Ko bel thu ngen ngen maw taw, tu tung bang deih taka mangkial thei, teci khawng pang tha kingah lua maw taw. Ina khitui, i naptui bang luangsak kei. Ina Kha Siangtho na sem mahmah zan hi maw. Ina Kha Siangtho hong ompih ngiat hi, thu kingetpih ngiat hi, na nuam kisa ngiat maw taw. In tua hi ina, a diakdiak ina i business owner te ci ni, i millionaire te, a gamla panin hong pai thei ahih manin ah lungdam hang, tua lo a dangte tawh a kial hang maw taw, a na a sate tampi i vekin a kial hang ei. In tua ahih manin ah Topa in ah i tan ciatin a thupha hong pia ta hen. Amen. Nuamsa mawk hang ei, ken nuamsa zaw lai ing. Amen. A tung pen, Pasian mai pen nuam e guai, a tung tung leng nuam kisa hi ve. Halleluiah. Bang ci a hih tan la i hup mah bang e maw. Ina hih pulpit khawng tung kha leng pen nuam mawk e, en mi khempeuh kimu e. Ei tu leng pen min i nung khawng beng mu in maw. Kuamah kimu lo, en pen mi khempeuh kimu kha e maw. A lusu om lo e maw. Om bang e le kimu ding e. Halleluiah, lai e maw. Tua pen a hunpi pai nai lo i lai. Den ciangin ah tua ci kei ni maw. Amen. Hello. Halleluiah. Ready hia? Okay, tua leh sumdonna maw, sumdonna khat nei ni, sum pia dingin ah, ken ngetna hong nei ni na, sum pia dingin ah, dong nadingin ah, a kiseh maw taw, i makaite, upate, hehpihna tak tawh hong paisak un la. Ina, sumpi dong sungin ah, Liahpi le a lawmte kiang panin maw taw. In, la ahi zong a om bangbang maw. Ina, tua music ahi zongin ah, tuate ngai dih hiang, tuate in Pasian min phatna hong nei ding uh hi. Ina, sumpi apna ken hong nei ning aw le. Vangliatna hehpihna tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangma hehpihna thupha ten koten kicing a Topa, nangman ah tuni ni thak ni pha khat Topa ngahsak kikna man zong ka lung uh dam hi. Nangma minthanna gamzaina hong hisak ta in. Sep le bawlnate thupha nong pia, nong kem nong cing a Topa, nangma ompihnate ngahsakna man ka lung uh dam hi. Bek tham lo in Topa, nangman hong piaksa hih thuphate ahi zong, nek le dawn, sep le bawlte tung panin ah Topa, sum le paite tung panin ah Topa, nangma ading le nangma gam adingin a piakkhiatna ahi zongin ah Topa, citpiaknate ahi zong, mission nasepnate adingin ah mapannate ahi zongin ah Topa, bek tham lo in a sawmah khat nangma kiangah apkiknate ahi zongin ah Topa, o, piakkhiatna khempeuh hangin ah ka lung uh dam hi. Topa, nangman hih hong piakhia mimal kim ciat Topa, a zah tampi nong thuksak inla, nangma minthanna gamzai dingin zatsak ta in. Nangma kamciam a om mah bang thupha hong piaksak ta in. Nangma adingin hong zatsak ta in. Nangma tawh lungdam thu kong Jesu min suang nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh muak kik ni le. Halleluiah. Hello. Tham khat Pasian i ong, Pasian kiang pan ka ngah thupha khat maw, ong hawmsawn nuam ing. Gen loh theih loh dan khat ah ka sungah ong phul ahih ciang a maw. Pasian kiangah nidang, nidang ci leh tuni ciang dong maw, ka nget Pasian itna, Pasian aw na itna ong tel theisak in. Na itna sungah ong omsak in ci maw, kei thu ka nget ciang a Pasian in hih la, kuan Luka sungah ka ngaih ciang Pasian in amah i singlamteh tungah sihna tawh maw, bang a Pasian leitung mite a ding ong si napi in a kei ai tang a maw, kei ai ding a ka lak nget ciang Pasian a itna ong tel theisak maw. Bang hiam cih leh, kei khawng hi leng cih dan khat maw, Pasian themkhat i kikhawn khakna tawm zong e, na kisa ngaungau na Pasian tua amah i a kithahnate ka ngaihsut ciang pen Pasian in a itna ong telsak semsem leh ka itna khang semsem maw. Ciang a hih la tawh Pasian min ong phat nung. Gamlapi mual tungah singlamteh thu gemgam, gentheihna maizum na lima. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam a ngei, amen. Inah Kha Siangtho na naksep mahmah hi, amen. I vekinah a ready dinah lamen hang. Inah tukal ai kei le tukha adinginah i thubulphuh khatvei sim ni aw. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14na. Keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin thumin ka kiang hong zot uh leh amaute mawhna ka maisak dinga a leitang uh ka damsak kik ding a ci hi. Amen. I version kibang lo ci mai ni maw, tu lai pen paulap hoih bilbel inah, a dan lian hi kia le pen i version kibang lo kici ziau ve maw. Inah a yanginah a thu pen man hi. Inah kisik kik ding hi ngiat hi. Amen. Inah tu kha pen bang kha ci a le revival hi. Inah kha khawmpi kha zong hi. Amen. Inah tua ahih manin i kha khawmpi pen Mikangten pen amau spiritual emphasis, mate emphasis week cina kum khatin a khatvei ta bawl den uh inah spiritual emphasis week kha khawmpi mah hi pah. A inah a khawmpi cih a zang ei pau inah maw, ei mi lak pan a zang masa pen ei hi kha ni, tua manah mu nai keng maw. In tua hi inah Pasian a kammal hoih nono zong pia hi. Halleluiah. Inah tawm neu cih om lo hi, Pasian pen na lian tampi ping semsak mawk hi sung pana. Maw taw, a om nai lo tampi zong semsak lai dih mawk hi, tua pen Pasian kiang pan pai hi. Inah tua i kha khawmpi pen tu kha maw taw. Inah tu kha pen kha tawpna maw, kha tawpna kal nunung ci ni last week. Inah kal nunungah hi ding hi. Inah weekend ah maw. In tua ahih maninah tua dinah deihtakinah kiap lai ni. Bang hiam cihleh kei bang ka kiapna pen, ka kiap kum simah ka kiapna pen bang hiam cihleh midang ading zong thu ngetsak mai nge. Inah pawlpite ading zong thu ngetsak ing. A pawi ading zong thu ngetsak ing. Inah pen kei thu nget phadiak pen bang hiam cihleh hih kha khawmpi hanginah kei hong khel in, hong hopih in, lam hong lak in a ci ngiat kai ve. Halleluiah. Inah midang ading zong ngetsak ni, ang ei ading zong mangngilh tuan kei ni. Amen. Inah tua pen duhhop vai hi lo hi, kha sungah pen ei ading zong kisam hi. Khatvei cianginah mi ading ki-uh inah ei ading pen a pualam mah kei bang mi huh khong nuamsa kai cia, mi khong pai, appointment khong paipih a i kei le mi khong inah a vai khong kikuppih, vai vanpihpih inah a kei an na tawm nek mangngilh e maw. Inah an khong kiduh lo thei e maw. Inah i lunglut lua e. Inah mi huh nuamsa ci khawm thei e. Inah kha sungah zong pen a mi ading a thu ngetsak nuam hi maw taw. Inah mi zong vei hiang, ahi zong ei le zong kivei kul hi cih khat zaninah hong phawksak kik. Halleluiah. Tua ahih manin hih kha khawmpi sungah innkuan mimal kim ciatah Kha Siangtho naksep nading, hong hopih nading, hong ompih nadinah tua pen kiyapsa na om ciat ni. Amen. Tua din Topan thupha hong pia ta hen. I vekinah dingto ni le guai. Halleluiah. Inah thuzaksak ding khawng ahi zongah tuam ka mangngilh om khak lo den ciangin a sia piangin zong maw hong zom hen la. Tuninah i zak ding kammalte Kha Siangtho i nasepna awte za dih hiang. Tua maninah i ready na hiam a guai? Inah Kha Siangtho nasepna pen tua om leh tuate ading deihsak ngei cih hi lo hi. Kei ading hong hopih in ci ngiat ding. Halleluiah. Ki-ap ngiat ding. Tua inah i lungsim kihongsak ding, i kha kihongsak ding hiang. Mi ading la lo ding, ei ading la ding hiang. Kha Siangtho nang sem lua hi. Hong sem lai ding. Tua Topa Kha Siangtho i muakna le a hawmsawn a zat ding Sia Piang khutbetna tawh muak ziahziah ding hiang. Halleluiah. Kha le vekpi na tawh kik ngei le lungdam e. Tuni pen la vive kei le om tawh. Khai le, tuninah Topa kammal pulak thei dinginah Topan cidam nang pian hun manpha ka ngah maninah Topa tawh lungdam ko masa ing. Inah Pasian kammal ka lungsimah om den nung kha a kipaninah siapa tawh ka khualzin vua kipan ka lungsimah om inah nunginah ka khualzin tawpna zong ci mai den Michigan a pai lai a zong amau zong sia Doctor Khual tawh ding hin Doctor Khual lem lo dia cih vat tak ciangah sia na zong nong kigen kul ding hi. Ci a tungah bel kei bel worship makai ding ciang khawng hi lelin. Tua hong cih tak ciangah aw ai ve hong kiging ngei ci a hiang tua sung tengah pen Topa inah kei pen Jesu nungzuihna thu pen ka sungah hong phulphulsak inah tua bek ka lungsimah om khin ta hi. Tua hi ciangah tuninah ka sungah om tua Topa hong koih tua kammal mah hong gen leng cih ka lungsimah om hi. Amen. Inah Jesu nungzuihna thu tun kikum khawm leng lunggulh hang ei. In i theihtheihsa hi zong inah dena chairman pa siapan zong tua phat gen khin inah Mate 28 pen simkhawm kik dih ni maw taw. Bang hang hih Jesu nungzuihna thu, nungzuihna thu pen thupi sa semsem kiam cih ka lungngaih takte, leitungah pawlpi i buaibuaina khawng a takin ah nungzuihna thu a om loh man ahih lam phawk semsem ing. Jesu na pai ding tak ciang, Jesu in vantung a kah toh ding tak ciang nungzuite kiangah a kamvai khak tawpna hi a, note khempeuh pai unla keima nungzui mi khempeuh suaksak un a cih ziau pen i vekpi in i pawl thu um a kici khempeuh in hih thu hoihtakin zui in hih kammal bekbek ahi zong mang ziau lehang i buaina khempeuh pen veng ding hi cih pen mu thei hi. Midang nungzui suahsak ding gen lo in ei nangawnin zui lo i hih manin tua a pen a piahtana pia hi ve. Aina Topa Jesu in hih pen mi khempeuh kiang a gen hi lo, a nungzuite kiang bek a gen lai ve. Tua ciang a nungzuite kiang a gen pen a nungzuite in midang amau dan a suahsak ding amau tavuan. Tua ciang a nung a zui lo khat in midang pen Jesu nungzui suaksak thei lo ahi ve. Tua ciang nambat khat ah nungzui suah masak kul a, nungzui suahsak i suah khit takte midang pen Jesu nungzui suaksak thei pan ding hiang cih zong kimu hi. Amen. Tua man a Lai Siangtho sim ni. Mate lian 28 a neu 16 panin sim ni. Nungzui 11te zong Jesu in a gensa bangin Galilee gam a mual tungah a pai uh hi. Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khinta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawkta un, a ci hi. Jesu in ah nungzuite kiangah hih pen a thawhkik khit tak ciangah a piang thu hi in ah, thokik khin, sihna zo khin ahih manin vantung hi ta leh leitung hi ta leh vangliatna khempeuh kei tungah om ta ci mawk hi. Halleluiah. A vekpi in Topa in ah Pa Pasian kei tungah hong pia khin ahih manin cih thuneihna a om tak ciangin ah hong sawl pan hi. Tua thuneihna authority a vekpi in ngah ahih manin tunin hong sawl takteh a thu i man ding pen hong sawlpa i a vangliatna, a kei a thuneihna pen nambat khatna i theih kul ahi ve maw? Aman bang hangin hong sawl thei hiam cih pen i et takteh Jesu tungah tua vangliatna khempeuh Pa Pasian in ah pia khinta hi. Tua ahih manin hih nungzuihna tawh kisai-ah Jesu nungzuihna cih a thulun koih nuam ing in ah, tua sungah Mate sung lian le John sung tawm khat en kak ding a, a dikah Mate sung, tua sung vive a banban a sim ding in ah, Pasian kammal i sim kawmah en ding hi hang. Tuni Sia Sian Bu tawh kituai kha ka uh teh hun bel sawt thei maw? Kigen thei lo. Ahi hang, kal khat bup na ngak uh ahih ciangin pen tu zo ngiat ding zong lamen ing. Amen. Halleluiah. Jesu nungzuihna sungah thu tampi tak om in ah, a vekpi in a tom thei penpen hong gen suk zamzam ning in ah, ahi zongin a in thu in ka cih takteh, hih ka gen ding khempeuh sung panin ah na phawk khak theih ding uh a keyword dan kong ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu nungzuihna i cih pen theihna hi lo in ah, zuihna i cih tak ciang zui ci ahih manin gamtatna hi cih khatna ah, nihna ah Jesu nungzui dingte pen teel mite ahi ve. Tuni-in ah zong Jesu in mi khempeuh ama gupkhiatna thu a sang dingin hong sam napi in, tuni-in i san theih pen hong teelna hang hi. A nungzui dingin hong teel ahih manin ah tuni-in ah ama gupkhiatna thu a sang kha hi ve ei teng. Tua ahih manin i gei-ate kiangah gen ning hang, bangci nang pen Jesu nungzui ding hi teh na kici dih vo. Jesu nungzui ding hi teh. Amen. Tua dingah Topa in ah ama gupkhiatna thu, a hong hehpihna thu hong ngahsak hi. Tua hi tak ciangah hih lai munah om khempeuh pen a neighbor pa lian pen i vekpi-a pen Jesu nungzui. Jesu nungzui na hih lam kimu thei in. Thu um le Jesu nungzuite pen kibang lo hi. Thu um mi i cih ciang pen le nungzuihna pen den ciang en suk lai dinga a kibah lohna tampi tak gen nuam lai hi ing. Tua tak ciangah bang om lai hiam cih leh, Jesu in mi tungah a gen thu le nungzuite tawh a gen thu pen kibang lo hi. Mi khempeuh a tam laitakah a gen pen gentehna tawh a ke a tuamtuam tawh a gen hangin nungzuite kiangah a gen tak ciangin ah a gentehna pen phisianna tawh gen zel hi. Tua hi tak ciangah ei pen i hamphatna pen bang hiam cih leh i tel loh thute nangawn zong tu-in ah Jesu in ama Kha Siangtho tawh a nungzuite tawh gen zel hi. Halleluiah. Tua bang om lai hiam cih leh hih Jesu nungzuihna sungah a nungzui cih limlimte pen Jesu in a gen bangmah a kihilh thei mite hi ve. Amen. Bang hangah Jesu in a nungzuite bang sam lai zenzen hiam cih leh ngabengte khawng, siahdongte, Mahte, Matthew te pawl. Amau pen Pasian ah hih ngabeng tawh khantawn ah a nuntakna a bei ding pen Topan pammaih sa mawk ahi ve. Tua ei zong pen bang hiam cih leh Pasian in ah tua i nasep khat tawh, tua i buaipih khat tawh, Pasian na tawh a kilehbulh, Pasian gam a ding tawh a kilehbulhna tawh i buaite pen Topan ah i nuntakna a beisa hih teng i tun ma hi ta leh, i Kawlgam khua i om lai-a te hi ta leh, i nuntaknate Topan a muh takteh hihte pen hih dan dinmun ah a nuntakna a bei ding uh pammaih sa hi. Hih dan a nuntakna siatna sung hi ta leh, ahih kei leh hih dan gamtatna amau i gilpi ding ciang tawh a nuntakna a bei ding, a bei ding uh, mah tawh a sih ding uh pen pammaih sa ahih manin a nungzui dingin tun ei teng teel ahi hi. Halleluiah. Tua tak ciangin ah a tawpna pen bang hiam cih leh Jesu lim le mel sutna hi. Amen. Tu sung teng ka la thangah mahmah khat ci leng den la vive pai ahi te. Mang Jesu ka nei a cih la pawlkhat hi in ah India lam a te. A lam a la To Jesu ka neih a kipanin ah lamneu tawnin ka pai a, ka utzawkte sep ding hong lem nawn kei ci. Halleluiah. Jesu nungzuihna i cih pen lamneu tawn hi hang. Tua ahih manin ah tua thu tawh kisai zong hih Jesu nungzuihna thu pen seihhuansa mahmah zong lunglut mahmah in ah kei ngiat zong kisitsit in Jesu nung a zui mah ka hiam, ka zui kei hiam cih pen kisit zel hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah zong hih gen kawmkawmin nang koi ciang Jesu nung na zui hiam, na zui nai hiam, na zui nai kei hiam, na zui khin hiam, bangtan na zui hiam cih pen nang le nang zong na level na kingaihsun kawmkawm na kidong inla tua tawh kibulh toto ding hi hang cih tua thu masa dingin ah gen nuam ing. Matthai 28 a neu 18 pan a dena i simna sungah na makhat na Pasian in ah Pa Jesu tungah Pa Pasian in ah vangliatna khempeuh, all power, all authority has given to me. Vantung hi ta leh leitung hi ta leh a vekpi in hong pia khin ta ahih manin ah pai unla midangte keima nungzui suaksakin. Hih lai munah bangci hiam cih leh keima i nungzui ci ngiat ahi ve. Midang i nungzui ding hi lo, Jesu i nungzui ding suaksak ding. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 4na sungah Jesu in ah ka tuute in ah keima aw thei. Tua bek tham lo in ah amaute in ah i midangte aw theih thei lo ahih manin ah midangte zui lo in ah keima nungzui uh hi ci ahi ve maw? Ahi na le midangte pen a aw uh thei lo. Tua ciangah Jesu nungzui i cih tak ciangah a Jesu aw ngiat, Jesu hong hopihna hi cih pen i tel theih takteh a nung i zuihna pen kilang ahi ve. Amen. Hih lai munah keima nungzui, Jesu i nungzui mi suaksak in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah phum ding ci, tui sungah phum un ci. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun ah bangci ding ci ta? Hilh ding. Tua tak ciangah i vekpi a thuhilh ding vive ahi ve. Halleluiah. Midangte in Jesu nung a zuih theih nading na hilh theih kul ahi ve. Tua ding dongin ah kiging nai kei na cih na kigin kul hi ta hi tuni a kipan. Jesu nung koi ci-in ah kizui hiam cih na hilh theih dinga na sungah ama kammal ahi zongin nang mahmah na nuntakna ngiat ah nungzuihna cih pen na puak nai kei leh tuni na kisit pha ding. Amen. Jesu nungzui cih ciang hih dan hi, hih dan a om hi, hih dan a kikalsuan, hih dan kinungta hi cih pen tunin a hilh theih dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu in ah hih thu pen den a ka gen mah bang a nungzuite tungah a gen hi a, tunin nang a nungzui mi tungah Pasian ama kammal tun hong pulaksak hi. Jesu in nang tung ngiatah nang tektek tungah hong genin na ngaihsun in. Va pai inla mi khempeuh keima nungzui suaksak in ci-in nang tungah hong gen hi. Bang hang hiam cih leh nang a nungzui na hih manin nang tungah hong gen hi a, tuni-in ah a nung na zuihna tungtawnin ah midangte in ama nungzui leh nang danin nungta ding leh na deih mah diam? Tuni-in khatvei kisit pha ding hi hang. Halleluiah. Tua tak ciangin ah hih Lai Siangtho sungah bang gen lai hiam cih leh, amaute in ah kong gen thute khempeuh a zuih theih nadingun hilh un. Amaute in kong gensa thute a zuih theih nadingun hilh un a cih takteh, Pasian nang tungah hong gen, ahih kei leh Pasian in ama kammal tungtawnah hong gen. Ama hun lai bang hileh, nungzuite bang hileh, Jesu in ah a kithuah sunga a tonkhop sungah leitung a nuntak sung uh ah a om lai santakah a gen khempeuh, mualtung thuhilhna hi taleh, a koikoi ahi taleh, a hilh khempeuh teng pen midangte tawh hilh sawn ding ci hi mawk hi. Tua leh hih Pasian kammal tuni-in ah a sim ngei vet lo khat in, eite Jesu nungzui kici napi hang, hih Pasian kammal a sim ngei vet lo khat in a bang hilh sawn ding hiam ci om mawk ahi ve. Tua tak ciang hih Pasian kammal amah i hong hilh sawn, amah hong hilh, nang tungah kei tungah hong hilh thu khempeuh i hilh sawn theih nading, amah hilhna pen i man ahih kei leh i theih kul, i zak kul, ahih kei leh tampi tak i sungah i koih kul mawk ahi ve, hilh sawn theih nading. Tuni hih Pasian kammal, Jesu in a kammalte pen nang le kei a hilh sawn dingin ah hong deih hi cih zong hih Lai Siangtho mun hong gen hi. Tua ahih manin hun bei dongin note tawh hong omkhawm tawntung ding ka hihna thu phawk ta un ci-in ah tua tawh a kamvaikhakna hih lai mun ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah khenpi nih in ah khen nuam ing in ah, a masa pen Jesu nungzuihna man piak kul hi cih tua a masa in ah gen nuam ing. Luka lian 14, neu 25 pan 33na sungah, mi khatpeuh in kei nung hong zuih nop leh, a Lai Siangtho mun en ni in ah, hehpihna tawh projector te nong suahsak thei uh dia. Luka lian 14. Sawm thei lo maw? Luka lian 14, a neu 25. Mi tampi takin Jesu hong zui uh a, Jesu zong kihei-in amaute kiangah, kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numei le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Hi mawk ei. Mang Lai Siangtho zah ken a version tawh tawh na sim kei ing in. Hih lai munah ei pau ah pen ama nungzui suak theihna a nial ngam kei leh ci ei ve. A hiang Mang Lai Siangtho maw a khauh zaw bang ci hiam ci, heih ci ngiat hi. Mudah ci mawk ei. Na ngaihsun ve vua. Tuni Jesu nungzui ding hiang, Jesu nungzui teh hong ci kai ve. Hih Lai Siangtho mun na sim ngei hia? I vekpi in simkhawm lai ding ni. Kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numei le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Hi mawk ei. Ngaihsun dih vo hi. I pawlpinten kizolzolте, bangkhiamte hi nawn lo in ah, khauh taka kigen hi ta hi. Bang hiam cih a nungzui dinga kitrainte hi hang. Ama nungzui dinga a kalsuante hi hang, nisim i nuntakna sungah. Ei ut dandan a om dan tawh kingah nawn lo. Hih lai mun bang ci hiam cih leh, a nu a pa ci hi. A nu le pa. Pawlkhatten nu le pa tua dana Pasian nungzuih nadingin ah hamsa kei a. Pasian a ding ahi nak leh, ahi zong a nusia zo vet lo i tam manin ah, ei Zomi sung phadiakdiak a bang pen kibuai mahmah hi ve. Pawlpi sung khawng kikhen khapkhapna a tamzaw pen a taktakin hih ta hih Lai Siangtho mun i tel loh man ahi ve. Ei pen Pasian hong koihna cih sang ka nu ka pa omna mun cih utte hi ve. Jesu in ama nungzui dingte tua dan teel lo hi. I nu i pa tawh phadawm lai, zi le ta ci sawnsawn lai. Tua sangin ah bangci sen khat khahto lailai. Zi le ta ci pen ei pum khat, ei tawh kikhen thei lo i tate, i zite. Tua nangawn zong na nial ngam kei leh Jesu in ama nungzui suak thei kei ni teh ci lai mawk ahi ve. Tua leh ute naute na ngaihsun kik dih sin aw. Na zi na ta ci nai ken, na nu na pa hang, ai ken na zi na ta khat hangin ah Pasian i deih bang na nuntak ding pen, Pasian nung na zuih ding pen na lehngatsan kha hiam tua hangin? Pasian tawh kizom ding, Pasian sung nopsa ding kim lai, na zi na ta na khualna, na nu na pa na khualna hangin tua mun na pai nop lohna pen Jesu nung na zuih lohna na hi khinkhian ahi ve tua pen. Na nu na pa, na sanggam u le naute nusia in, mudah in a cipa hi nuam hi lo zaw in, tuate sang Pasian nambat khatna koih zaw ding ci mawk. Halleluiah, Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. A sanggam numei, a sanggam pasal zong hi lai. A tawpna bang om, a hamsa penpen bang, ama pumpi nangawn a muhdah kei leh. Nungzui cih pen, ute naute, lam dawh tawn, lam neu kitawn hi. Lamneu tawnin pai ding Jesu in a cih pen a nungzuite kiangah a gen ahi ve. Lamneu tawn mipi khempeuh pai zo dek lo ding hi. Mi khempeuh hong sap hangin hong teel mite, tunin ama gupkhiatna sangin hong teel. Hih lai munah pawlpi sungah a om kha khempeuh hong teel ahih man ahi hi. Ama nungzuihna thu a za dingin hong teel ahih man tunin eiteng hih lai munah hong puak ahi hi. Pasian kammal, Pasian hopihna khap i zakkhiat ding pen hamsa mahmah hi. Tua dan thuman thutak na zakkhak ding pen hamsa mahmah, na khangton na zak ding pen hamsa mahmah hi. Tunin hih lai munah tuna kong gen ahi hih Pasian thu pen hoihtakin na zakkhak nading hamsa mahmah hi. Nong pai dingin zong haksa, bangci dia thu tuamtuam Satan in hong nawngkaisak nuam lai ding hi. Na kikhop loh theihtheih nading tampi tak om ding, bang hang, thu manpha, thuthuk, a ken Pasian Jesu nungzuihna tak amah a i deih pen kammal kigen ahih manin hamsa ding hi. Ahi zong ute naute aw, tuninah na innkuan sung haksatna, na tu na ta na sanggam u naute haksatna hangin Pasian sua thanem zenzen ken, nang nungzuih pen Jesu hi a, amau hi lo hi. Hong gen panin nang nungzuih pen Jesu hi a, amau nungzui hi lo teh. I zite nung kizui lo hi. Tate nung kizui lo hi. Deihsak mah ni, it mah ni, khual mah ni. Ahi hang amau tawh Jesu na tehkak takteh Jesu hi zaw den ta hen. Jesu hi zaw den ta hen. Amaute nungzui hi zaw in. Amaute in kam khat kam nih hong cihna in Lai Siangtho sim lo. Amaute in kam khat kam nih hong cihna hangin, na sinepna hangin, na gim na tawlneng hangin, na zi na ta hangin Pasian sungah na thalawpna khiam peuhmah ken, bang hang, amaute tawh, amaute hanga Jesu nungzui zenzen lo cihna. Tunin nang khentatna tawh Jesu nung a zui na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan Khristian kitam lua hi. Tua dan Khristian kitam lua hi. Tunin Jesu nungzuihna nang koi ciangah na zui hiam? Topan tunin a thakin hong telsiamsak ngiat ta hen. Jesu nung ka zui hi, kici vo le eitek. Khatvei lai. Na cih takpi uh khatvei lai. Jesu nung ka zui hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Jesu nung a zui khat i hih leh i nuntakna pen manpha ngiat ahi ve. Jesu in ah Mate lian 10 a neu 37na en lai le hang. Leitungah kilemna a omsak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Kilemna a omsak dingin a hong pai ka hi kei a, kidona namsau a khah dingin a hong pai ka hi hi. Kua gen ei a leh? Jesu ahi ve. Tuni-ah a nung i zuih pa hi. Tate le pate kikalah kidosak ding. Tanute le nute kidosak ding. Monute le teeknute kidosak dingin a hong pai ka hi hi. Mi khat adingin a gal lian penpen ama innkuanpih mite mah hi ding hi, ci mawk. Dena i sim sungah midang pa lo ahi ve, i innkuan sung teng ahi ve. I nuntakna sungah hamsa i sak mahmah pen i innkuan ahi ve. Thungetna sungah, khatak thungetna sung hi ta leh, thungetnate i pulak tak ciang mi khempeuh hi lele, hong pai in hong pai ta kei leh i haksatna pen bang hiam cih innkuan sung tek. Mimal haksatna zong om. Ei mimal in zong i haksatna i van gik om. Aw, i innkuan sungah tawm khat i van zang deuh ei, i mimal zong i van zang deuh, a dang khat hong pai zel. Tua tawh nisimin haksatna, haksatna, ahih kei leh zenna ci ding maw. Tua tawh a om lo, a kipelh kuamah om lo hi hang. Kei zong om hi, siate zong om hi. Pasian mizatte zong om ni hi. Pasian nasemte zong om hi. Pasian nasem lote zong om hi i vekpi in. Ahi zong Jesu nungzuihna sungah tuni-in ah hoihtakin i tel ding. Hih lai mun ah bang ci hiam leh, innkuan sungah tua Pasian i Jesu kammal pen nunga siapan bang i group sungah hong khah pen na mu na. A Lai Siangtho tawh hong hih takte i lungsim hong lawng khai ve maw? Ahi na leh Jesu gumpa pa sang Jesu nungzui ding a khentat ahih man bang ci? A innkuanpihte tawh an huan khawm thei na lo in ah, khan dang khat ah ama ding ngiat thuk khat tawh, gas no khat tawh, thuk neu khat tawh an huan ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. En na khempeuh pen Jesu nungzuihna na khempeuh a vekpi a kilem tuah kei ding sa hi hang. Hi dek lo hi. Na zuih sawm leh ama i cih dan na nuntak takte ama cih dan a nungta lote tawh kilamdan kul ahi ve. Ama deih dan a zui nuam khat le a zui nuam lo khat pen kilamdan kul ahi ve. Ei bel a baih theithei a nopsak nadingte i ut banga om ding vive hi. Jesu in a vekpi hong sepsak ahih ciang i ut banga om lel ding. Tua vive eng Jesu in tua dan hong gen lo ahi ve. Tua leh Jesu in ah ka nungzui suaksak un ci a nungzuite tawh gen. Tuni-in ah Jesu in ah gupkhiatna sang khempeuh ama nungzui ding ci-in ah hong deih a. Ahi zongin ah ama nungzui ding pen mi kitawm mahmah ahih manin tuni-in ah ei teng bekin zui leng a ci hi ing ei. Halleluiah. Na zi na ta mah in zong na Pasian kammal simsim hong muh takteh na simsim hang kilamdang kei teh hong ci ding hi. Na simsim hang kilamdang nai kei teh, na lung a tom veve ve, na lungduai kei ve hong ci ding hi. Na heh baih ve hong ci ding hi. Sim veve, na nung a zung, a nungzuihna baih lo hi i ci ve. Jesu nungzuih baih lo hi. Nang tha hong pia ding penpen, nang hong tawsawn ding penpen bang hang hong cihcih na hiam? Nang hong tawisang ding penpen, nang hong lungdamsak ding penpen bang hang ka langlamah pangpang na hiam? Na cih hun tampi tak om ding hi. Jesu nung na zuihna sungah na thanem theihtheih nading tampi tak om ding hi. Ahi zongin ute naute, ei pen kua tawh kisai hiam cih leh Jesu tawh kisaite hi hang. Halleluiah. Jesu a mitsuante hi hang. Lianpu hong pai dih. Ka nungzui aw. Lianpu in ka nungzui hi a guai. Hong zuih tak ciang a phone khawng a vante khawng tawi luanluan lo ve, kisam lo ve, ka nungzuih na dia. Halleluiah. Tun hong zuih ciang kei ka khawl leh bang ci, amah khawl ahi ve. Amen. Tua ciangah nungzui cihtak pen bang hiam cih leh zui pah vilvel leh ngatngat se lo a mai-ah pai. Tua tak ciang i theih ding khat pen thusim tu in sang worship sa Topa hong lah pen bang hiam cih leh nungzuite pen na mai-ah a pai ahi na nungzuihpa Jesu pen nang haksatna khat na tawh leh nang mai-ah aman na pai khin ahi ve. Bang hang hiam cih leh nang paina pen ama nung hi lel ahih manin. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna sungah pai maw? Lungkhamna sungah pai maw? Tuihualpi sungah pai maw? Jesu na mai-ah pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungzuite a saptak ciangin ah lungdam ei lawm. Nungzuite a saptakte mahte nungzuite a sapna panin ah ento ngiatngiat pak ni in ah. Mate lian 4 a neu 18. Nungzui a sap masak ahi. Mate a lian 4 a neu 18. Jesu in hih a sap manah Galilee gamah nasep hong kipanin ah bangci hiam cih leh vantung ki-ukna ding hong nai ta ahih manin kisikin na omzia uh khel un. Tua tawh thu hong panin ah tua khit tak ciangin ah aman hih nga beng lite hong sam hi. Nambat khatna a sap pen bang kua le kua hiam cih leh Galilee tuili gei-ah Jesu hong pai laitakin nga beng Peter le Simon le a nau Andrew ngen tawh nga khuhin a om a mu hi. Jesu in amaute kiangah kei hong zui in, nga mat bangin mi tampi na ngah theih nading thei mi kong suaksak ding hi ci-in ah na sam hi. Kua le kua hi ta? Peter le a nau Andrew, amaute gel na sam masa hi. Amaute gel a sap takteh amau in bangci zuih ei a le a nuai en lehang 20na ah, neu 20na ah, amaute gel in zong a ngente uh nusia in Jesu bangci a zui pah uh hi. Halleluiah. Zui pah ding. Amau i sep bang a kivakna uh ahi ve. Kum bangzah sem khin hiam thei lo hi hang. Hih ta tawh a kivak uh hi cih pen i thei hi. Ngen khuh nga matna tawh kivak uh hi. Ahi zong Jesu a sap takteh zui pah lian in ah mi mat, hih ngasa mat bangin ah mi hong mansak ning ci maw. Tuni-in zong eite pen Topa in ah tua dan mi a man dia hong sam hi mawk hi. Halleluiah. Jesu nungzui a suaksak ei teng pen tun hong man hi mawk hi Topa in. Hong sam hi mawk hi. Halleluiah. Tua i cih tak ciangin ah na nasep tu in ta na nasepna mun pen pan a Topa in hong sam a, na nasepna pen na na ngaihsutna ka innkuan a ding hi na cih ciang ahi zongin, hih pen ka nuntakna na cih ciang pan hong sam ahi ve Topa in. Tua pan a sen khat kahto dingin hih ka nasep pen ka innkuan a ding kei kivak nading ciang hi kei in. Mi tampi hih lai mun ka sepna ah ka lawm le gualte ka seppihnate mite in ka kim ka pam a ten Jesu a muh nading a nung a zuih nading hi ci a hong sam ahi ve Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua dingin Topa in i sepna khempeuh thupha hong pia ngiat ta hen. Tua lai panin ah paikhia in Zebedee tapa James le John te unau a pa uh tawh gunkuang sungah ngenpua in a om mu leuleu a amaute gel zong a sam hi. Amaute gel in zong gunkuang le a pa uh nusia in bangci Jesu zui uh hi ci leuleu mawk hi. Amen. Hih lai munah kua le kua hi ta? James le John amau unau hi leuleu hi. Mark sungah a nusiat uh pen a pa bek hi lo lai-in ah a lawm le gualte uh na hi lai ve. A thacialte uh, a naseppihte uh nusia hi ci lai hi. Amen. Tua ciangah hih lai munah Jesu in nungzui mi 12 teel napi-in a hiang hih lai munah tua teng li a masa in maw, a sap masak teng en lehang. Hih teng zong pen Jesu in vai lianpi khat ahi zongin ah a om ding takteh a sap zaw deuh amau pa ahi ve. Ute naute, tuni-in Topa in nang le kei hong sam a, ama nung zui dingin a, ama nung a zui pah lian dingin Topa in hong deih hi. Na innkuan sung ciangciang tawh nawngkaina tawh Jesu nung na zuih ding hamsa na sak leh, ute naute, tua sang a sang zaw om lai a, i zi ta, tua khit dangah na nai Lai Siangtho simna bang ci ta, ei ngiat ci lai mawk hi. Jesu nungzui i cihte pen amah ngiat a kinial kul hi. Halleluiah. Amen. Topa in tuni-in ah hong telsiamsak hen. Mate lian 10 a neu 42na sungah, keima nungzui mi ahi hih a neu pen nangawn tui a suahte in bangci thaman pel lo in ngah ding hi, ci. Tua ah Jesu in bang musak hiam cih leh a nung a zuite manphat dan a mu kigen hi. Thu um mite a ci hi lo hi. Kei hong um mite thuihai khat a suahte ci dek lo ahi hi. Tun Jesu nung na zuih takteh nang pen na manphatna pen kiteh thei nawn lo ahi ve. Nang hanga, nang Jesu nungzui na hihna hanga mi khat in tui hong piak leh tuate in thaman ngah hamtang ding cih pen Jesu in gen ahi, kamciam pia khin ahi ve. Jesu pen i kumpi ahih manin tua kumpipa in ah, gentehna bang kumpipa in ah sai khat a thu a, kam khat a genkhiat tua pen law, ahih kei leh thukhun suakin tua pen sep loh theih loh, a piang lo theih loh hi mawk ahi ve. Tua ahih manin nang tungah Jesu nung na zuih takteh nang tungah hong kisem khat peuh thupha hong kibawl leh amau zong thupha ngah ding pen Jesu in ah hih lai munah na gen lai hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi in Jesu nung a zui taktak hi lehang ama sep dingte zong i sep kul a, ama zuihna sungah ama i sep bang i sep takteh Jesu i nungzui i hihna pen i lim i mel tawh hong kilang semsem ding mawk hi. Amen. Luka lian 9 a neu 57na en lehang, mite in ah Jesu nung hong zui nuam in ah khat bang in ah, kei na nung zui nuam ing ci kei takteh Jesu in bang ci ziau hiam cih leh, hiah a Lai Siangtho sim leng, lampi a pai laitakin mi khat in Jesu kiangah, na paina khempeuh ah kong zui ding hi ci. A banah en suk lehang, Jesu donna, ngiate in lup nading kua nei uh a, vasate in giah nading bu nei, ahi zong mihing tapa in lup nading mun koimah nei lo ci mawk ahi ve. Ka nung nong zuih sawm takpi leh kei ka giah nading kithei nai kei a ci ve. Kei tuzan koi ta lum ding ci kiti cia lo. Kei tawh nong pai ding leh inn nei lo zong hi mai thei. A hau pen zong hi mai thei. Jesu nungzui cih pen a hauh kei cia Jesu nungzui cih bang hi zenzen lo, a zawng penpen zong zui thei hi. Jesu in genthei pipi a Pasian nasem ding hong deih leh zong tua pen a nungzui na hi, a man i hih nak leh ama deih dan hi lel hi. Halleluiah. Kei nungzui hong zui nuam takpi maw? Ute, a phu a khah pen lian lo mahmah ve Jesu nungzui nai cih pen. Ni khat a khatvei nangawn Lai Siangtho tawm khat nangawn sim nuam lo in Jesu nungzui hing kicih nop pen piang thei mahmah sam lo ahi ve. I phone pen sun le zan en zo, mit puak kham dek liang a, mit san kei. Kei mahmah zong ka kicihna hiam maw, no hi, nong ci keng. A eng Pasian kammal sim leng cim pahpah. Tua dan tawh Pasian i deih bang, Pasian nungzuihna ah ama deih bang a lim le mel koi ci puak zawh mawk ding hiam? Tun kisit pha ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mate lian 7 a neu 13na sungah kong kawcik tawnin ah pai ding a cih pen tua na hi mawk hi. Tuni-in ah Jesu i zuih ding takteh kong kawcik a lut ding a kihan thawnhthawn hi mawk hi ve. Ei pawl ut dan in om ni a kicici lo na, kong kawcik tawn ni a kicici hi mawk hang ei guai. Halleluiah. Na ngim na sawmna na gelna bang na hong piang lo hang zong na zuih ding pen khiam tuan ken. Amen. Leitungah gualzawh, gualzawh loh thupi lo hi. Lawhcing, lawhcing loh thupi lo hi. Jesu nung i zuih dingah thupi penpen hi. Mite in lawhcing ei gualzawh hong cih ding thupi lo hi. Jesu nungzui man na hih ding thupi hi. Lamneu tawn teuteu lin nang kian ahih leh zong, na innkuanpihte hong zuih kei leh zong nang pai lel in. Halleluiah. Pai lel in, hamsa pha inteh, na khitui luangsak lel in, phamawh lo hi. Pai lel ding hi hang, ute naute. Tawn ding hi hang. Zui tentan ding hi hang, Jesu i hong thugen bangin ah nungta ding hi hang. Hauhna, nopsak nading khawng i kigengen zel mah bangin tun zong a lehlam zong kigen zel ding hi hang. Amen. Matthai lian 9 a neu 9na sungah en phei lehang, tua kikal sung teng pen Jesu in ah a sep nop hon khat sem ahi ve maw? Dena i simna Matthai lian 4na ah mi li, unau li a sap khit tak cianga Jesu in a sep nop tampi tak sem bek hi lo in ah mualtung thuhilhnate khawng, amah pen khuavak ahihna khawng gen in ah, mualtung thuhilhna thu tampi tak a gen, tua teng khempeuh khit tak ciangin ah ama nungzui khat a sap leuleuna hih lai munah Matthai a lian 9na sungah, Matthai a lian 9 neu 9na sungah tua lai mun panin Jesu a paikhiat ciangin siahdongpa Matthai a zumah tu a om a mu hi. Hong zui in a cih leh amah zong dingin a zui pah hi. Jesu in Matthai inn ah nitak an a nek laitakin siahdong dangte le thukham a khial midang tampite in zong Jesu le a nungzuite tawh an a nekhawm uh hi. Hih lai munah Matthai i Jesu nungzuihna hih lai munah kimu leuleu hi. Jesu in ama nungzui dingin ah tuni-in ah eite pen i pil manin hong teel hi lo hi. I ginat manin hong teel zong hi lo hi. Tuni-in ah ama hong hehpihna tawh i vekpi in a nungzui dingin hong sam hi. Hua pen pil deuh, hua pen siam deuh ci hi lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah nang le kei pen hih lai munah i pawlpi sungah a om khempeuh tuni-in ama nungzui dingin Topa'n hong sam hi. Ama nungzui ding hong sam ahih manin ah tuni-in ah hong awh thei. Jesu nungzuihna sungah na khantoh nading, kha thu sungah na khantoh nading hong picingsak ding na, tua hong dal tantan nate pen i nusiat ziahziah kipat hun ta hi. Topa'n thupha hong pia in ah i tu kha, nung kha sung mahmah zong Topa'n na lamdang i pawlpi sung tampi tak hong sem in, sianthona zong tampi tak hong musak hi. Halleluiah. Tuate pen Jesu tawh, Jesu nungzuihna hong nawngkaisak nate ahi ve. I nusiatte pen maw? I pawlpi sungah i nusiat ding, a nusia ding tampi tak om lai hi hang. Lunggulh se lo, siangtho nuam se lo, phamawh kei e. Jesu kumpipa sang peuh leng ci-in muam phiuphiau, dawn hithiat in na om om lai leh Jesu nung a zui nuam nai lo na hi ve. Tuni-in ah Jesu nungzuih nopna, Jesu nungzuih nading i kihilhhilh pen tuate na nusiat nading pan hong kipan ding ve. Tuate khong sungah kidiahdiah leng maw, innkuan sung ngiat thupha i san dingah kisang thei lo ahi ve. Kei zong a tua munah om ngei ka hih ciang kong gen hi maw. Tua dan siangtho lohna tuamtuam innkuan sungah om le maw, en i sem kei zong i sanggam khat ahi, i nu ahi zong i pa in zong sem leh i daupai ding zah kidaupai thei lo hi e. Ma khak tattat den kei, bang ci a leh mite khangto mah vaw. Kha sung mite lawhcing mah. Amah khantohna, a leitung ci le sang ngiat khantohna pen bang pan pai hiam cih leh Pasian thu sung bek pan pai mawk ahi ve. Pasian tawh kizopna a siangtho tak ciang pai pan mawk ahi ve. Tua ahih manin Topa in ah tuni-in pawlpi mite hong telsiamsak hen la, a thakin ah kilamdan nopna ngiat, amen, siangtho nopna lungtang guan ta hen. Bang hiam cih leh Jesu nungzui dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I sep a hoih lo, hoih kei i cih khempeuh tuni-in ah i nusiat ding, tua pen Jesu nungzuihna sungah a phuh kha i piakna ahi hi. Nang le nang na ci na sa na kinialna zong ahi hi. Amen. Nang deihna nialna hi ngiat hi. Tua pen Kha Siangtho i deih nuntakna ahi hi. A banah en suk lai ni na. Jesu nungzui i cihte tawh kuate hiam? Luka lian 6 a neu 47na en kik lehang, hehpihna tawh suaksak kik unla, Luka lian 6 a neu 47. Tua mualtung panin Jesu le a nungzuite, a nungzui teelte paisuk uh a, a nungzui ding tampi, a nungzui mi dang tampite tawh mun dang, mun zang khatah a ding hi. Jerusalem khua le Judea gam khempeuh le tuipi gei-ah a om Tyre khua le Sidon khuapite panin a hong pai mihon tampi zong a om uh hi. A banah en lai ni. A hong pai uh ahi hi. Dawi a vei mite zong hong pai uh a, damna a ngah uh hi. Hih lai munah Amah nungzui teng bek hi lo inah a dang a zui i cih khempeuh pen a dam nuamte le bang ci ta? Ama thugen a za nuam ciang ahi ve vua. Jesu thugen pen Jesu in zong bang ci hiam cih leh, ka thugen za hi bek lo inah a zui a nuntakpihte pen bang ci ta? Suang tunga a kilam inn hi ci pan ahi ve maw? A za ciang nuam, a dam nuam ciang, tua tawh a zui tampi tak om hi. A neu 47na en suk pah. A neu 47na. Ka kiangah hong pai a, ka thuhilhna za in a zuite khempeuh pen kua tawh kibang hiam cih leh, suang tungah inn lamin a khuam kua ding suang sung thukpi tak to-in a phutpa tawh kibang hi. Tui a khan ciangin tu in tua inn a nawk hangin limtakin kilam ahih manin susia zo lo hi. Halleluiah. A nung i zuih nak leh kisusia zo lo ding hi mawk hi. Halleluiah, halleluiah. I Topa khutbetna pia ding hi hang. Tunin tuihual hong pai ding hi cih pen tichia lua hi. Nungzuite tawh Jesu a pai laitakin zong a nawknawk uh tuihual om zel in, huihpi om zel in, natna om in, dawi om in, na khempeuh Jesu zui ahih manin amau Jesu i nawk khempeuh nawk uh hi. Ahi zong Jesu tawh ahih manin a nawk khat peuhpeuh natna leh a dam kul hi. Dawi a vei leh a dawite paikhia hi. Huihpi tuihual tung ahih leh zong a Jesu mah tawh a nungzuite tawh a tuang khawm vive uh. Bang hang? Nungzui na hih manin ah bangmah tuak lo ding kisa lo ding hi teh. Nungzui na hih manin ah haksatna tuak lo ding kisa lo ding hi, ute naute. A tua haksatna i tuah teng mah Jesu in hong ompih lam a kilang toto hi zaw hi ve. Halleluiah. Bang hang? Tua haksatna tua a daisak thei pa i kiangah om, ei tawh om khawm ahih lam i tel nading hi ven. Ei kia nuamsa den in ah nui haha den kei pong mawk. A kuamah haksatna phawk thei lo ding veng tua hi lehang. Midangte in haksatna zetna khat tua tak ciang thu ngetpih thei lo ding, khual thei lo ding veng tua den om den lehang. Tunin tua haksatna i tuahte nangawn zong Topa hoihna a thuk zaw, a vangliatna i muh tohtohna hi lel hi a. Eite pen tua sung a tum dingte hi lo hi hang. Tua tuihual in nawk zawh ding hi lo hi hang. Amen. Amen. Tua leh nungzui i cihte, Jesu nungzui i cihte pen koici dan hiam cih en lehang. Tunin nang din na kibulh pahpah unla. Suang tungah a kilam inn a bangte ci mawk ahi ve. Tuate pen kua dante hia leh a thugen a za ciang bek ahi a, ahih kei leh a thugen a zakna bangah a nuntakpihte. A nuntakpihte hi. Tunin a za ciang bek hi loin, hih lai mun pana thu hong kigen pen a za ciang bek hi nawn kei nin. A nuntakpih dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I gei-ate kiang nuntakpih in cin na kilok dih vo. Hey, halleluiah. Amen, amen, amen. I kiphot pian kawm zel kei leh zong pawlkhatte na hau dawk pongin a ing mitsi maw. Tunin a za ciang hi lo ding hang a, nuntakpih ta ding hi hang. Pasian kammal zong i simsim mah hi. Ahi zongin ah i nuntakpihna zahzah i nuntakna kilamdang pan hi. Amen. Topa'n telsiamsak hen aw. Amen. Johan a lian 1 a neu 35na en lai ni. Jesu tawh sun le zan a kikhawlte hih kul hi, nungzui i cihte pen. Amen. Jesu tawh kikhawl nuam ngiat ing ci vo leh. Jesu tawh kikhawl nuam ngiat ing. Amen. Jesu tawh kikhawl nuamsa ding e. Haksatna hong om tak ciangah Jesu lam a tai kei in maw taw. Koi Jesu nang tawh hi kei leh liap lem mahmah sam kei cih dan hi lo ding e. Nungzuite tua ci uh hia? Tua ci lo hi ve, amau kikholhna paipaina pai nget ngat uh hi ve. Ne leu la ne khawm a ci, a tua ci uh na le. Nungzui i cih pen bang? Amah tawh kikhawlkhawl ding mawk ahi ve. Halleluiah. Kithuahthuah ding, kithuahthuah lehang mi tungah a gen loh teng nang tawh gengen ding hi mawk hi. Mihingte zong tua mah hi ve. I kithuahna tam leh a zia tawh kitel. Amen. Mi tungah a gen loh teng zong hong gen ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciang a siate khong tawh zong kikhawl ding e maw. Kei bang hi a siapa tawh zong kikhawl zel kai ve maw. Tua hi ciangah no teng kiang gen loh hon khat ken thei kai ve. I maw. Khat lawmnun bel cipong ci ven maw. Amah tawh kigen lo cih nai ve maw. Aman thei lo ahi ve. Mihing zong tua bangmah ka gen nopna hi maw. A tua dang kikhawl theihna zong a mawk pai dek lo. Aw, i cih mun a tam ciang kikhawl thei pan ahi ve. No ci den kei leng kikholhpih nuam lo de siapan. A thu mang kei kei le. Ute naute, Jesu tawh kikholhkholh cip a thu mang leng pen amah zong ut hi vaw, ei tawh kikholh de. Amen. Mi thuman zong thupi mahmah buang ven, Jesu thu mang leng bangzah tan thupi zaw hiam? Ama thumanna i cih pen a kammal in ci ahih manin ah ama cih dan mang zaw mai ning ei cih theihna, nang le nang i deihna nial a ama thu zuihna hi ve. Ka gen nop tam lua. Hih lai zong bang om lai hiam cih leh Mate lian, hih gentehna Jesu gen pen ka lungsim ah hong lut lian in tua gen pak leng. Mate lian 21na hi. 21na neu 28na sungah bang ci hiam cih leh Jesu in a lenggui lo ah a kuan ning in, papi khat in tapa nih nei in ah lenggui lo ah a kuan ning in sawl hi ci. A upa kiang bang ci hiam cih leh, hei, nang i lenggui lo va kuan inla va sem dih o, va pai dih o ci a sawl takte man bang ci lap, bang ci hiam cih leh, hoihtak na ngai vo guai. Bang ci hiam cih leh, ut keng ci maw. Ut keng ci lian a pa sawl pen mang lo. Ahi hang a lungsim khel in bang ci hiam cih leh va kuan in va sem dildel hi. A nauzawpa kiang gen lel lo in a nauzawpa kiang bang ci hiam cih leh, nang zong na upa mah bangin va kuan dih nang zong ci. A naupa in bang ci hiam cih leh, okay pa, kuan ning ei ci, paikhia lian hi. Ahi hang a lungsim khel in kuan lo in bangmah sem lo hi ci. A nungzuite kiang bang ci hiam cih leh dong in ah, hihte gel lakah kua in ah a pa deih bang nungtan gamta hiam ci a dot takte a upa hi ci hi. A upa in a kam tawh ut keng a cih hangin pai in sem ahih manin a pa thu mangin a pa deih bang nungta hi ci. Tunin na ut thu hong kigen hi lo hi. Na sep dia kigen hi. Halleluiah. Lai Siangtho sim ut lo hi teh, ut keng a na ciang sim lecin Pasian deih bang gamtatna hi ve. Tunin i ut thu hi lo hi ei, ute naute, Pasian thu i cih pen. A tamzaw ut lo ding hi teh, thungen zong i ut kei ve leh. I thu i ngen nuam kei ve, thungente lawhcing in daupai Pasian a dawng hi ci i thei sia. Ahi hang i ut kei ve. Ahi hang ut keng ei na cih pipi man na sim takteh, ut keng ei cih pipi man na nong pai takteh, ut keng ei cih pipi man khukdin thu na nget takteh bang ci, Pasian deih bang a nungta hi cih kithei pan ahi ve. Halleluiah. Tunin na ut hong kigen hi loin, na ut loh, na hih nop loh thu pen Pasian deihna ahih man na hih ding ci-in ah Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Nungzuite dan i cih pen tua hi mawk e guai. Nungzuite nuntak dan i cih pen tua hi mawk e. Ei ut dan hi het kei e. Ei ut dan tawh i pai leh pen i ut dante pen maw Pasian tawh gamlatna vive hi. Picnic pai ni ci leh i vekpi a ut het hat hi hang. Thu ngen ni ci leh kuamah ut leu hi. I ut dan i cih pen tua limsak pak vat ding, vah vat ding cih ciang hi. Ahi hang Pa Pasian in hong deihsakna pen na ut loh teng mah zong ama deih banga na nuntak ding pen aman deih mawk hi. Halleluiah. Nai zong ngen zel sam ning in ah. Ahi hang bel den in an sawt ding ci kaite maw. Johan a lian 13 a neu 34na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu it bang it ding hi mawk hi. Ken note kong it bangin ah note nong midangte it un ci ve maw Jesu in. Itnate e, i itnate. A tamzaw in Jesu nungzui lote in bang ci hiam cih leh, nong it leh hong it ding hi mawk hi. Ahi hang Jesu nungzuite in nong it loh hang ken hong it ding hi mawk hi. Na tua, tua den nungta dih ni i vekpi in. Na nasepna zong kimudah inteh, hong kikhua pianpian zong inteh, hih pa kuan kei leh ka nasep ma vang zaw ci zong. Hih pa tawh om kei leng nuamsa zong ci. Hong kimudah kha inteh, ahi zong tuna kipanin ah hong muhdah hang it lecin nang nam loh ciang hawm kisa ding hi ta. Tuni Jesu nungzui cih pen ama lim le mel sut semsemna hi a, ama it bangin it ding cih pen Topa'n hong deihsak mawk ahi ve. Tuni i gen thu pen ute naute, thu um mite tawh kigen hi lo in ah a nungzuite tawh hong gen hi, hong gen phapha nuam ing. A nungzuite tawh hong kigen hi. A nungzui na hih takteh a umte dan om ken. A umte in ahih leh bang kilamdang hiam cih leh, amau singlamteh ciangah mitsuan hi. Ahi zong nungzuite in singlamteh pua uh hi, amau singlamteh. Jesu in hong zawhsaksa hi a ci-a utdan om lo in ah amau i van gik ahi. A ut lo pipi teng mah, a ut loh teng mah sem uh ahi ve. Pasian deihna hi nak leh ka ut loh teng mah sem, tua pen na singlamteh ahi ve. Nang ngiatin zong na ut loh ahi zenzen hang nang le nang kinial ding ci mawk hi ven. Tua tak ciang bang om lai hiam cih leh Jesu nungzuite pen etteh theih hi ngiat ding hi mawk ahi ve. Mate a lian 28 a neu 16na sungah, dena i simna sungah midangte hilh theih ding zah donga, midang hilh cih pen maw, baih lo thuhilh pen. Mi mai-ah ding ziauh pen baih lo. A ding ciang zong khit ciangah thuhilh ding lailai. A kei mi mai-ah thugen ding hi lailai. Baih lo tua pen mi thuhilhna cih pen. Amau i theih loh khat i theih kei leh kihilh thei lo hi. I nuntakna ngiat nungzuite, midangte nungzui suahsak nading hilh ding cih pen, nang ngiatin koici danin nungzuite nungta hiam cih na theih kei leh, nang ngiatin na tua na nuntak kei leh midangte koici hilh ding na hiam hi mawk hi. A tamzaw in bang hang hilh lo, ei in nungzui lo. A tamzaw in bang hang hilh lo, en hilh theih nadinga i sungah a thu vom lo. Hilh theih nading ei ngiatin bang hi a le, a tua Pasian kammal hilh ding thu nei lo i ve. Topan telsiamsak ta hen. Tua ciang Pasian kammal na i simsimte, i simsimte, hong kigengente pen tuni-a nuntakpih lehang, na nuntakna tungtawna na gen zong om ven cin, na nuntakna ngiat na lah zong om ven cin, tua pen a thu hilhhilh hi mawk ahi ve. Nidangin a lungtom mahmah khat i hi phial zong, tua munah a lungtom hi napi-in tuna hong tom vet kei vo, heh ding ka sak le heh kei vo hong kicih takte, na nuntakna tawh thu hilh hi ta hi te. Halleluiah. Na kampauna tawh thu hilh. A tua dan inah thu um khempeuh om ta zen leng ho, na ci uh hia? A tua dan Jesu nung i vekpi in zui ta zen leng ho. I pawlpi ei tengin Jesu nung hoihtakin tua ni-a dan in Pasian kammal gen dan zui taktak zen lehang, mi tampi lawh ziahziah ding hi hang. Tua in mission i sepnate khawng a tua ding mah a semte hi hang. Halleluiah. Pawl, mundang a khualzin inah pawlpi tuamtuam sik lehang, no pawlpi bang tawh kizom hong ci den keu hi. Ka zak thadah mahmah ta. I kizoppih tam mahmah hi ve. I mission khempeuh tawh kizomte hi ve. Halleluiah. I mission khempeuh pen i pawlpi kizoppih, pawlpi i kizoppih tam mahmah ta hi ve. I kizoppih hi ve tuate. Amen. Hong dot uh ciang tua dan na phisian ta vo. Kizoppih nei lo hi kei ung, nei luang, hau luang, Kawlgam hi ta le Malaysia om zihziah hi ci ding hi ve. Amen. Mission tua dan i sep pen bang hiam cih leh, ei teng ngiat tua dan Jesu nung i zuih tak ciangin mite pen, midangte pen Jesu a nung zuisak dinga pen lunggulhna, a keh veina nei hi mawk hi ve maw. Amen. Kha leh ka tawpna lam ding inah, nungzuite haksatna a tuah uh takteh koici dan nungta uh hiam cih hih nungzuite gen ding hi hang. Jesu a nungzuite tawh a vak uh takteh, dawite hawlkhia e, amah muh mah hi ve maw. Nungzuite zong mu hi ve, a hawlkhiat dan, a hih a sep dan na khempeuh. Tua kawmkawm mah in zong Jesu in ah amaute zet, haksatna a tuahpih khempeuh Jesu in a zetna hi ve nungzuite. Nungzui na hih leh Jesu ngiat in zong hong test zel ahi ve. Hih ka nungzuipa pen kei om kei leng cih a man test zel ahi ve. Jesu tawh hiah a testnate, Jesu tawh a kikholhnate en leng, hiah khat ah tuihual tawi zongin ah test ei. Tua khit tak ciangin ah na lamdang tawh bawlpih leuleu. Tua khit tak ciang khatvei test leuleu. Gilkial an om lohna tawh mi 5000 vak, mi 4000 vak cih tawh hong test lo. Tua pen a Lai Siangtho sungah en lehang koici danin ah piang hiam? Tua khit tak ciang hih lai munah Jesu nungzui khat i hihna tawh na en leu cin hih lai munah a pian dan thu maw? Jesu in ah hih haksatna sung hi ta leh tuihual sung a lutpih simin ah ihmutsan ahih kei leh zong amah a gal khat pana tui tungah lam pai a pai ahi ve maw? Tua ta ciangah kammal zat det kei pen bang hiam cih leh, bang hangin hih ci lau na hi uh hiam hi den ahi ve, a nungzuite kiang gen pen. Tuni-in zong nang tungah, a nungzuite tungah bang gen zel hiam cih leh, bang hang lau na hiam hong ci ahi ve, i theih dingah. A nungzuite tungah haksatna a tuah tak ciang a gen a dang bang hi om lo. Keiman phisian ning hi lo hi. Bang hang hih ci lau na hiam cih kammal pa den ahi ve Jesu in. Halleluiah. Tuni-in Topa'n hong hopih ta hen. Topa'n hong hopih ta hen. Jesu nungzuite, bang hangin hih ci lau na hiam na mailam ding? Na mailam ding, na innkuan sung nuntak zia ding, nidang ciang na kalsuan zia ding, Jesu nungzui khat na hihna tawh Jesu in bang ci hiam tuni-in? Bang hang hih ci lau na hi hiam? Amen. Tua kammal pen tuni-in ciahpih ding hi hang. Jesu in ah bang om lai hiam cih leh, a nungzuite pen a sep khempeuh musak bek hi lo in ah, Jesu in a nungzuite a omdan en cik ngiat ahi ve. Haksatna khat a nawkpih tak ciang koi ci dan in ah a phisian uh hiam cih en cik cik ahi ve Jesu in maw. Gentehna dan, gentehna khat gen lehang, Mate lian 8 a neu 1na pan 4na sungah miphak damsakna hong om. Tua ciangin ah galkap Buhpa i a nasempa a damsakna om. Upna lamdang cih Israel gam sung zong hih dan i upna mu nai keng. Bang hiam cih leh nang hong pai inla hong damsak ta, nang pai ta se kei le ci zong kei galkap bu ka hihna tawh thu pia ziau le zong mite in na sem ahih manin thu gal pia le zong dam ning cih a gen takteh nungzuite i dinmun in na kituat leu cin Jesu in a nung i zuih pan tua dan a thu a zak takteh aw hih dan upna pen Israel mi sungah zong mu nai keng ei. A nungzuite na zana Jesu in a sep khempeuh pen a nungzuite a muh ding upna i cih koi dan hiam, upna lamdang Jesu in upna lamdang a sak koi dan hiam cih pen a nungzuite a zak ding gengen ahi ve. Kikholhpih ngiat. Tua upna lamdang om, tua sung kikala bang piang lai hiam cih leh, tua mantak ciangah bang piang lai hiam cih leh, Peter i sungnu hong damsak. A damsakna zong bang dan a damsak hiam cih leh, tu sung teng bang ka lungsim bang ngaihsun hiam cih leh, bang hangin ah Topa, mite thu ka ngetsak tak ciang, mite tungah khut ka nget ciang damna mu pahpah le nai lo kiam cih pen ka lungsim ka kingaihsut ka dotna khat hi. Jesu nungzuihna sung ute naute i kimuh ding pen bang hiam cih leh, Jesu in ah kei ka om nawn loh tak ciang kei sepsak a lianzaw sem thei nute hong ci ahih manin, tunin a lianzaw a sem thei dingin tunin nang le kei Topan thupha hong pia khin zo hi. A Kha Siangtho na sungah hong guang khin zo hi. Um in. Tunin i up ding hi. I up zawh melmel loh mana a piangpiang nai lo zong na hi mawk hi. Bang ci hiam cih leh Jesu pen pai phei in ah Peter sungnu pen a lupna tawh na lum dengdang kei ven. Ei Zo kampau mahmah lum diaiduai kei ve maw. A khut lawhsa ziau in ah ding sesa in ah a sepnop teng sem in ah a lengla teng do ziahziah zo hi ci. Tua pen ka sim sawm kawmkawm ah i Mahte in a at ahi na lamdang a piang teng a banban ah hong gen suksuk in a na lamdang a banban a sep dan. A lina na lamdang pen bang hiam cih leh dawivei mi tampi hong damsak in ah Isaiah 53 a neu 4na sung a gen mah bangin ah amante dawite hawlkhia ding ci. Dawite pen lau in ling taikhia zia amah paipai in ah dawivei in. Tua ciang ka phawk kha khat pen natna dam thei lo i cih piante pawl pen khanin nasepna hi cih pen Topa hong lak ahi ve hi tang pan. Tua tak ciangin ah hih nam li teng na lamdang a piangkhia tak ciang test khatna hong kipan hi. Bang test hiam cih leh huihpi, Jesu in huihpi tungah nungzuite hong paipih in ah Jesu pen a tawng khatah na ihmu khinkhian i theihsa hi a thu. Hong ihmut takte bang ci hia le? Hong ihmut takte huihpi tuihualte kipei pah vengvung kei. Jesu in ah bang a ngaihsun hi na om vua? Ka nungzuite in koici danin ah hong phisian uh diam, ka nungzuite koici a nung om uh hiam cih pen aman en zel ahi ve. Haksatna sungah. Hih lai munah haksatna teng hong tuak un ah hong kipei vengvang ta huihpi tuihual, tua tak ciang Jesu a tawpna ah a phawkkhak uh Jesu hong hi pan hi. Jesu a tawpna phawkkhak pan uh tak ciang Jesu phong in a tuah ding hon khat uh tuak man khin ta uh hi. A tawpna ciang Jesu phong in ah Jesu hong thawh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, na upna uh neu mahmah hi. Jesu in ah na upna uh neu mahmah hi. Bang hang ci hiam? Hih haksatna a tuah ma-in a sepsa na lamdang nam li teng ngaihsun kik leucin a piang thei lo ding nate a piansak ziahziah pen i muh, a muhmuh uh ahi ve hi ten. Hih hong ompihpa, i gei-ah a ihmupa pen kua hiam cih pen a telsak nuam ahi Jesu in pen. Na upna uh bang hang neu hiam ci hiam cih leh, hih na lamdang a sempa pen na gei uah om gegu. Lau siu ciat cih tawh pan lai hi. Bang hang hih ci lau nu hiam ci mawk hi. Ute naute, tunin haksatna na cih khawng pen lau ken, na lau sawmsawm leh na gei-a Jesu pen phawk kei ken. Amah tho in hong kipei leh bang hong ci masa ding hiam na tungah? Bang hang hih ci lau niam hong ci mawk ding hi. Hong thoto leh phong khin lecin, bang hang hih ci lau niam ka ta aw hong ci ding hi mawk hi. Halleluiah. Topan telsiamsak hen aw. Amen. Tua khit tak ciangin ah tua na lamdang pen Mate lian 8na 23na sungah hi in ah, hong bei tak ciangin ah bang hong om leuleu hiam cih leh, dawiveite mi nih hong damsak in. Tua ciang khut le khe zaw mi khat hong damsak in. Tua ciangin ah Jew ulianpa i tanu hing kikna, thawhkikna khat Topan hong sem hi. Tua kikal in ah a lampi ah thawhkikna a piangsak dingin ah a pai kikal in ah siluang natna a veinu, tua nu i tung pan damna hong piang hi. Hih lai mun ka phawk kha khat pen bang hiam cih leh, Jesu i a sep ding, amah i sep ding pen, amah a paipai, a kalsuansuan, amah a sep ding pen a semsem, tuni dong khawl lo ahi ve. Tunin Jesu tua a sep ding a paipai kawlkal kikal mah in ah zong, na dam nop leh, na gualzawh nop leh, na lawhcin nop leh, tunin haksatna pan na suahtak nop leh, a puanmong tep kilawp thei lai hi cih pen hong gen nuam ing. Halleluiah. Tunin i agenda sungah pha kei kha mante tua datna damna ding. Tua in nang na suahtak nading tunin i geelna sung i ngaihsutna pha kei kha mah teh, siate zong ngaihsun kei kha mah teh. Ahi zong Topa na lawn nak le Topa hong damsak thei hi. Halleluiah. A lunggulhte ading Topa kihong den hi. Halleluiah. Tua banah bang om lai hiam cih leh, a puanmongte damsak khit tak ciang mi nih a mittawte hong damsak in, tua ciang a pau thei lo mi khat a dawi pen hawlkhiatsak in ah, tua tak ciangin ah bang test hong kipan kik hiam cih leh, tuihualte hong hi nawn lo in ah, nek le dawn test hong kipan hi. Test nihna bang hiam cih leh, mi 5000 an vak ding hi ta hi. Khua mui kei ta, nungzuite in zong thei hi, a gilo kial lam. Mipite zong nang, a hang Jesu in ah amaute paikhiasak nuam lo in, amaute nek ding khat peuhpeuh vaihawm ding ci hi ta hi. Jesu in bang hangin ah vaihawm un ci mawk hiam? Nungzuite tua a dotnop, a theihsak nop om leuleu ahi ve. Haksatna dang hi leuleu hi. Dena huihpi tuihualte hi nawn lo hi pen. Nekna dawnna. Tuni in ah nisim i zon nek le dawnte hong hi ta hi. Na ngaihsutna va tampi pai dandan teh. Ei zong hun i zat loh takte a nuai khawng i tut phiuphiau ciang, hih tang pan thu khat hong kigen leh i ngaihsutna sermon dang khat pai kei ve maw? Nong zong tua ci khan teh. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Jesu in mun dang pai ding phal lo. Hih hong zui khempeuh a gilkial in ciah ding phal lo hi mawk hi. Amau ding na khat peuhpeuh sepsak ding hi ta. Na lamdang a semna le hong semin amaute in ah a khamval uh om zihziah hi. A tomin gen lehang tua 5000 khit tak ciang 4000 a sawt lo na vak. Tua 4000 a vak man bang om hiam cih leh, tua 5000 a vak khit tak ciangin ah khat hong na lamdang a piang le lo pen bang hiam cih leh, tui tungah Jesu lam a paina hi leuleu hi. Jesu a nungzuite tawh thu hilh in ah a man khit tak ciang amah Jesu pen thungen a pai, nungzui tengin ah a gal a paisan. Jesu in ah nai 2 nai 3 pawl a tui tungah lampi hong pai phei ahi ve maw? Tua hong pai tak ciangah amaute in ah bang ahi a le, lau uh, sikha sa ahi ve, lau kei uh. Tua tak ciang Jesu in ah amaute hopih ahi ve. A diangkhiat ma vua maw, tui tung khawngah a lensuk ma vua. Jesu in bang ci ahi a le, lau kei vo, kei hi ing ei. Jesu in ah lau kei un. Jesu in ah tua tengah khatvei test leuleu ahi ve maw? Tua teng hong pai, tua pan Kanaan nupi nu i tanu a damsakna hong pai. Tua teng hong piangsuk, hong piangsuk in ah a test lina bang om leuleu hiam cih leh, mi 4000 a vakna. Tua khit taktak teh Jesu in bang pau hiam cih leh, Jesu in kammal pen, hih pen a tawpna pen ka gen nop pen, nungzuite le Jesu pen khatvei hong pai un ah nungzuite in an puakha lo ahi ve, thei ahi ve. Hong puakha lote, a puakha loh lam hong kikum tultul ahih ciang Jesu in ah Farisaite, tuate thukham hilhsiate a silngo kidawm un aw. Tuate silngo sawh kidawm un, ci a cih takteh, a ten i an puakha loh lam Jesu in thei ve maw ci-in ah a kisuang kei uh. Tua cih takteh Jesu in tua hi, tua gen nuam hi, ahi loh lam gen ahi ve maw? Tua ciangah bang ci lai hiam cih leh, Jesu a nuai-ah mi 5000 an i vak lai-in bangzah a val om hiam? Mi 4000 i vak lai-in a val bangzah om hiam? Tua thu phawk thei nai lo lai na hi uh hiam? Ci mawk ahi ve. Tua masiah en lehang, a nungzuite in a sepna lamdang khempeuh a banban muh khit tak ciangah, huihpi tuihual nawksak, banban mu leuleu, gilkial dangtakna om, a banban tua a sepnate khat khat in a muhsak khit tak ciangah Jesu a tawpna taktak takteh, nek le dawn nangawn tawh puakha lo in hong buai lailai uh takteh Jesu in bang ci hiam cih leh, 5000 i vakte, 4000 a kivakte na thei lai uh maw ci mawk ahi ve. Tu dong hong thei thei nai lo nem a ci hi ve. Ute naute, tunin Jesu i nungzuihna sungah Jesu na lamdang a sepsate tunin na lungngai kik in. Amah kua hiam cih pen tunin i nungzuihpa tel kik ding hi hang. Halleluiah. Tunin ah nidangin a sem Pasian in tunin zong sem thei hi. Huihpi tuihual khawlsak bang tunin zong khawlsak thei lai hi. Santuipi a pai paupau, tui a dim kei cih mah cin a kikangtan zo lo ngei, a kikangtan zo lo ding pen tunin Jesu in ah khaktan thei lai mawk hi. Tunin tua a lian Pasian a bia hi. Khutbetna tawh i biak Pasian pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nungzui khat na hihna tawh bang zetna hong pai hiam? Tua zetna na tuah simin na respond dan tawh na nungzui na hihna koi ciang Jesu tawh kithuah na hiam cih pen hong lak den ding hi. Haksatna khat peuhpeuh na tuah tak ciang, innkuan sung haksatna lam deuh ciang, haksatna khat peuh tuak, biakinn kikhop ding pelh lianlian cih dan khawng i om lai leh, biakinn i pai ding i thunget ding khawng hamsa i sak lai leh, i nisim i haksatna hangin i tuate khawng tuni in khatvei ngaihsun pha ni hang. Jesu in tua dan hong tuahsak zia zong nungzui hoih na suah nadingin hong test ahihna mel na theih lohpi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah nungzui hoih tuni-in ah i suah nadingin ah khatvei Topa i kammalte lungngai ding a, phawk kik ding a, Jesu hun lai-in leitungah om lai-in ah ama nungzuite in koici dan zui hiam cih pen tuni-in ngaihsun pha ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah nungzui mi le thu-um mi a kilamdanna pen khatna dan ka gen mah bangin singlamteh a en a, a paipai i cihte pen thu-um cih ciang hi-in ah, eite pen thu-um khit banah nungzuite ahih manin nungzuite in ah ama singlamteh puan zui uh hi. Thu-um mite in khatvei khentatna tawh tawntung kimang ding sa uh a, ahi zongin nungzuite in nisimin khentat uh hi. Nisimin ka si hi, nisimin bawl un ah ka sih kul hi ci, ci le sa deihna ahi ve gen. Nisima maw na sihsak ding pen, na ut bang na nuntak nopna pen sisak den ding. Pasian kammal na sim det tak ciang ut lopi na sim pen, na ut lohna pen a that na hi ve. Halleluiah. Amen. Nisima sihna hi tuni-a. Nisima khentatna hi ei nungzuite sep ding. Thumna ah, thu-um mite in vangam bek lamen in ah, nungzuite in leitungah zong lamen uh hi. Vangam ka tun tak ciangin a nuamsa pan ding hi. Ahi zongin ah nungzuite in ahih leh hih leitung mahmah zong vantungah a deihna kicin bang leitung zong kicing ding ngaihsun uh hi. Lina ah, thu-um mite in haksatna tuah ciang bekin thu ngen uh a, nungzuite in ahih leh a tawntungin ah thu ngen uh hi. Halleluiah. A tawntung thu ngen zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngana ah, thu-um mite in ahih leh Lai Siangtho pen amau deih bangin um uh a, ahi zongin ah nungzuite in ahih leh Pasian i deih banga nuntak nadingin ah um uh hi, Lai Siangtho pen. A gukna bang hiam cih leh, thu-um mite in leitungah thaman ngah ding ciang bekin ngaihsun uh a, ahi zongin ah ei Jesu nungzuite in ahih leh vantung zong thaman ngah dingin ah ngaihsun hi hang. Halleluiah. I Topa khutbetna pia ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in Topa'n nungzui dingin hong sapna pen thaman hong piak nop man hi khinkhian den hi. Reward om hi ei a dingin ah. Ei a dingin reward om hi. Tuni-in haksatna tawh a nungzui na hih lai santak zong thuak tentan in. Nopsakna tawh a nungzui na hih lai santak zong thuak in. Amen. Na thaman ding pen Topa'n ah ciamteh in khat zong maimangsak dek lo hi. Tua ahih manin i vekpi-in a dingto ni in ah, na zia na tong a cih pen la san in ah Topa kiangah khatvei zuankhawm ni maw taw. In nungzui hihna tuni in ah i gen mah bangin ah nungzui koi ciang zui ta na hiam? Na nopsakna ciang bek tawh zui na hiam? Ahih kei leh ama cih bangbangin hamsa ta leh a zuite i hi hiam? Innkuan sung senpi in senpi ta kei leh, i maban senpi in senpi ta kei leh, nasepna senpi in senpi ta kei leh, tuni in ah ama nungzui ding cih pen i khentat ahih manin i Topa khephung mah zuan ding a, lamdawh tawnin pai ding hi hang. Tawn tentan hi hang, mi khempeuh hong zuih nop loh hang phamawh lo hi, eite in zui ding hi hang. Aw Kha Siangtho nangmah huhna kisam, Kha Siangtho nangmah huhna kisam hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong ompih den in. Kha Siangtho hong makaih den in. Kha Siangtho a tawntung nang huhna kisam hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho hong ompih den in. Jesu na nung hong zui zosak in. Haksatna sungah zong zui zosak in ci. Leitungah i lawhtak ding tua bek hi. Leitungah i lawhtak ding tua bek hi. I hauhnate hi lo hi. I pilnate keng thei kei ni. Tuni in ah amah nungzuihna, citaktak in ah nungzui hoih i hihna, haksatna sungah zong nungzui hoih i hihna tuni in Topa hong ngen hi. Nangmah ci le san zote i khamante tua Kha Siangtho in hong sem zosak ding, hong zui zosak ding tua Kha Siangtho hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho hong ompih den. Kha Siangtho hong makaih den in. Hong hu den in Topa. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Hey, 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 hey. Oh, Jesu na nung zui zosak in. Jesu na nung zui zosak in. Hey, na zia na tong na ngeinate. Na zia na tong na ngeinate. Kei hong hilh in Topa. Ka nopsak pen nang hi. Oh, na thupiakte ken nuamsa ing e Topa aw. Oh, suan sim e. Kong deih hi. I Topa tawh ki-ap ziahziah ni, vekpi in Topa tawh ki-ap khawm ni. Topa aw, hong puah in, hong zul in, hong hilh in ci-in. Ka kikhel dingte hong hilh in ci-in, Topa nungzuih nadingah hong dongtangsak thei, i lampi hong khaktangsak thei nate nusia ding hi hang. Jesu nang deih bang hi, na nung hong zui zosak in. Lamneu tawnin ka pai hun om mah e, haksatna sung ka pai hun om mah e, ka khitui a luan hun om mah e, ka puak zawh loh hun om mah e, Topa. Ahi hang nang kong zui ding hi, kong nusia kei ding hi, nang kong zui ding hi, ka khentat hi. O Jesu, nang kong zui ding hi, ka nuntakna bup nang ading kong kipia khin hi. Tai ding a kisap leh hong tai in, sat ding a kisap leh hong sat in, thuhilh ding a kisap leh hong thuhilh in, puah ding a kisap leh hong puah in, hong zun in Topa. Ka kilamdang nuam hi Topa, ka kibang nuam nawn kei hi. Na nungzui hoih ka hi nuam hi Topa. Na zia na tawh na ngeina in nopsak pen hi tua hang. Topa na kammalte hong hilh in, hong zui zosak in, na deih bangin, na deih bangin, keima singlamteh kisuan kawmin kong deih hi Topa. He, na zia na tawh, na zia na tawh na ngeina. Ken nuamsa ing, ka pai nang lampi hong lak in aw. Hong lak in aw Topa. Kalsuan sim ing, kong deih hi Topa. Tuni Jesu nung na zuihna sungah bang haksa sa na hiam? Tuni haksatna tampi hong om kha ding hi. Ahi zong Topa Jesu in tuate khempeuh hong nawkpih a hong paipih hi. Ama nungzui hi teh. Ama pai lohna nang kiang a paina om peuhmah kei. Ama nungzui peuh in haksatna sung ahi zongin ah hong kantanpih lo ding hi. Lungkia kei in, lau kei in. Jesu nungzui in, Jesu nungzui in. Amen. Oh, Jesu nungzui in, Jesu nungzui in. Aman hong nusia ngei kei. Ama sikna mun sik in. Ama paina mun pai in. Nung heisan ken, nung heisan ken, nung heisan ken, nung heisan ken. I Topa tawh kizom khawm lai ni tom vei sung. Tuni na haksatna, nang ading na singlamteh bang hiam? Na singlamteh pua in, lel kei in, lel kei in. Na tukhun om manteh Topa in hong phom ding hi. Na thanemna om manteh Topa in hong phom ding hi. Ama nungzui tentan in. Na singlamteh pua in hong zui in ci hi. Na singlamteh kisuan in hong zui in ci hi. Oh, nang le nang kinial in hong zui in ci hi Topa in. Nang ci le sa deihna nial in la zui in ci hi Topa in. Oh. Kei deih bang hi kei, kei ut bang hi kei, kei deih bang hi nawn kei, kei le kei kinei kei Topa. Nong neihsa hi, na deih bang hi Topa. Oh, nang neihsa hi, nang neihsa hi, nang neihsa hi. Nang ngiat in Topa nung na zui ding Topa nong deih hi. Nang ngiat in Jesu nung na zui ding Topa deih hi. Nang ngiat in Jesu nung na zui ding Topa deih hi. Ora mama papa kasi kida nana mama he. kei zong ken ka zui ding hi. Mi tampi a ut kei zong nuntakna lampi ken ka zui ding hi. Ka gim ka tawl zong ken ka zui ding hi. Genthei in haksan ka om zong ka zui ding hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Pa Pasian aw, nangmah kong kisam uh hi. Jesu aw, na nungzui dingin nong teel a nong sam hi tuni. Tuni-in ah na kammal a za mimal kim na nungzuihna ah Topa khatvei na nungzuih zia hong telsak kik in Pa aw. Kote in a zat ciang bek hi lo, nuntakna in ah nangma nungzuihna hi manin gamtatna hi Topa. A zat ciang bek hong hisak ken Topa, a nuntakpih dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Kha Siangtho aw, nangmah ngiat in Topa ka sung uah khanlawhna nong piak ding ka lunggulh uh hi. Nangmah ngiat ka sung pan Topa nangmah nungzuih dan Topa nangmah nong hilh kik ta in. Na kammal tungtawn Topa hong pholak in. Kong gensa thute note in mite na hilhsawn ni uh hi na cih mah bang, na kammal ah Topa nangmah na leitung na vak na gensa thu ahi, na nungzuite ading na gensa thu kammalte tuni-in hong simzosak inla, hih tungtawn in ah Topa ka zak uh na kammalte mite tawh hilhsawn bek hi loin, tuni-in Topa leitung na om lai na genkhak lo ahi Kha Siangtho in tuni-in hong hilhsawn thute nangawn zong a hilh thei dingin thupha hong pia ta in. O rabaka sikiri bigiri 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 bigiri. Pa aw, tuni-in na kammalte manpha lua hi. Hihte nong zaksak man nuam ung. A thei dingin Topa nangman hamphatna nong ngahsak man ka nuam uh hi. Leitungah hamphatna, sum le paite, hauhnate, nopsaknate hi kei. Hih na kammal ka telkhak uh hamphatna penten ahi hi. Khantawn tangtawnah vantung dawh kimang ding na kammal nong gen man lungdamna thu kong ko hi. Minthanna khempeuh ngah ta in, phatna khempeuh ngah ta in. Tuni hong ompih Kha Siangtho, nangmah pahtawina kong pia uh hi. Ukzawhna khempeuh tangin Jesu min siangtho suang nong ompihnate lungdamna ko in thu kong ngenkhawm uh kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah.